שלום עליכם, ברוכים הבאים. איידער מיר הייבן אן מיטן פראגראם, איך וועל זאגן אפאר ווערטער אויף ענגליש, זייט מיר מוחל. Welcome to the YIVO Institute for Jewish Research. We're very happy to be hosting this afternoon, celebrating the premier Yiddish off Yiddish organization, the Yiddish Liga, the League for Yiddish, as well as the wonderful Sheva Zucker. For those that don't know YIVO, we are at our core a library and an archive containing over 400,000 books and 23 million archival documents. We run a variety of educational initiatives, exhibitions, and public programs to bring these treasures from our collection alive for the public. I encourage you to check out our newsletter and come back and visit us again soon. We have also many wonderful resources available online. We have the YIVO Encyclopedia, fantastic online courses, and we also have videos of our public programs on our YouTube channel, which includes some really wonderful Yiddish lectures. For those that don't know Yiddish, we had originally planned to project supertitle translations of everything happening today overhead, but unfortunately that was not able to happen. But instead, all of the translations of everything you're going to hear today are in your program. So if you are Yiddish challenged, follow along in here. And now, without further ado, please join me in welcoming our MC for today's event, Gittel Schaechter-Viswanath. אַ דאַנק, Alex. שלום עליכם. אַ פֿאַרגעניגן דאָ צו זײַן. איך הייס גיטל שעכטער-ווישוואַנאַט. אין נאָמען פֿון דער ייִדיש-ליגע באַגריס איך אײַך אַלעמען אויפֿן דאָזיקן פֿריידיקן יום־טובֿ. צו די אויפֿטוען פֿון דער ייִדיש-ליגע, צום איבערגעבן די לייצעס פֿון דער אָרגאַניזאַציע אַ נײַעם דור, און בכלל צו אונדזער אַלעמענס צונויפֿזאַמלען זיך דאָ בײַם הײַנטיקן נאָכמיטאָג אין געזונט און אין נחת. צום אַלעם ערשטן אָבער וויל איך פֿון אונדז אַלעמען ווינטשן אַ האַרציקן מזל־טובֿ אונדזער בעלת־שׂימחה, דאָקטער שבֿע צוקער. וווּ ביסטו? שבֿע? דער אויספֿיר־סעקרעטאַר און שעף־רעדאַקטאָר פֿון אויפֿן שוועל, וואָס האָט מיט אַ חודש צוריק נאָך 15 איבערגעגעבענע און פּראָדוקטיווע יאָר זיך פּענסיאָנירט פֿון דער פּאָזיציע. אין איינוועגס באַגריסן מיר און זאָגן ברוך הבא דאָקטער מרים טרין. מרים, שטעל זיך אויף, שטעל זיך אויף. דער נײַער שעף־רעדאַקטאָרשע פֿון אויפֿן שוועל, וואָס איז די וואָך אַהערגעפֿלויגן העט פֿון מדינת ישׂראל מיטצופּראַווען מיט אונדז די שׂימחה. מיר זאָגן אײַך אַ האַרציקן יישר־כּוח די געסט בײַ אונדז אין עולם, וואָס זענען געקומען פֿון דער ווײַטנס. אַרײַנגערעכנט וויניפּעג, מאָנטרעאָל, די שטאַטן פֿלאָרידע און פּענסילוואַניע, און לאָמיר נישט פֿאַרגעסן די שטאָט פֿון ליבע, פּאַריז. ברוכים הבאים. איך וויל בעטן, אַז מע זאָל אָפּדרייען די צעלקעס. Please turn off your cell phones or put them on silent. אַ שיינעם דאַנק. דאָ וויל איך זיך אַ רגע אָפּשטעלן, כּדי אײַך איבערצוגעבן די בשׂורה, וואָס טייל פֿון אײַך ווייסן עס שוין, אַז דער נײַער אויספֿיר־סעקרעטאַר נח באַרעראַ, וואָס האָט אָנגעהויבן די אַרבעט מיט אַ חודש צוריק, האָט באַשלאָסן, נישט פֿאָרויסצוגיין אין איצטיקן מאָמענט אין דער פּאָזיציע. ס'מאַכט זיך אַמאָל, אַז ס'איז פּשוט נישט די ריכטיקע צײַט. מיר זענען אין נאָענטער פֿאַרבינדונג מיט אים און מיר ווינטשן אים אַל דאָס גוטס אויף להבא. טאָמער האָט ווער אין עולם וועמען פֿאָרצולייגן ווי אַן אויספֿיר־סעקרעטאַר אָדער עקזעקוטיוו־דירעקטאָר, אַדרבה, לאָזט אונדז וויסן. דערווײַל האָבן מיר אַן אַקטיווע עקזעקוטיווע און מיר פֿאָרן פֿאָרויס ווי אַן אָרגאַניזאַציע מיט פּלענער אויף נײַע פּראָיעקטן און אַקטיוויטעטן צו מוטיקן און מאָטיווירן ייִדיש־רעדערס צו רעדן די שפּראַך אַקטיוו און רעגולער. וועגן שעווען און איר נאכגייער מרים וועלן מיר נאך האבן א שפור ביסל וואס צו זאגן. איך וויל נאר ארויסהייבן דעם מאמענט, אז די יידיש-ליגע פארנעמט היינט א שטארקע פאזיציע וואס שייך אויפטוען לטובת פארשפרייטן דאס גערעדטע מאמע-לשון. וואס האבן מיר באוויזן אין די לעצטע יארן ביי דער יידיש-ליגע אונטער שעוועס קאדענץ? א פרעכטיג שיינעם זשורנאל. אט אט זענען פיר נומערן, these are four issues of our magazine אויפן שוועל, וואו ס'געפינען זיך נאוואטארישע ארטיקלען און זעלטענע היסטארישע פאטאגראפיעס. גאנצטאגיגע יידיש-סעמינארן אינגאנצן אויף יידיש, וועגן ליטעראטור, שפראך און יידיש-קולטור. די דאקומענטארן-סעריע א וועלט מיט קליינע וועלטעלעך, פילמען וואס האבן פאראייביגט די ווערטער, דאס קול און דאס לעבן פון פיר באקאנטע שרייבערס אויף דער יידישער גאס. וואס נאך? א סטודענטן-אויסגאבע פון מאטל פייסי דעם חזנס, באלייט מיט קאמפאקטלעך, וואס ווערט גענוצט ביים לערנען יידיש-לשון. אונזער פנים אויף דער סאציאלער מעדיע, אריינגערעכנט די טערמינאלאגישע ווערטער פון דער וואך אויף פייסבוק און טוויטער. ווער דא ליינט די ווערטער פון דער וואך? או, בראווא! מארגן אינדערפרי קומט ארויס א רשימה וועגן דעם קאראנאווירוס. דאס ארויסגעבן דאס ערשטע ענגליש-יידיש ווערטערבוך אין קנאפע 50 יאר, וואס ווערט גענוצט פון יידיש-סטודענטן, לערערס, רעדערס, ליבהאבערס איבער דער וועלט. ואחרון אחרון חביב, דאס אנליין ווערטערבוך, וואס האט נארוואס אין סעפטעמבער דערזען די ליכטיגע שיין, און וואס האט שוין ניצערס סיי יחידים, סיי אינסטיטוציעס אין די הונדערטער. בקיצור, די יידיש-ליגע האט אויסגעברייטערט פאר זיך בכלל דעם האריזאנט, וואס ס'הייסט א מאדערנע יידישיסטישע ארגאניזאציע. און איצט צו דער פראגראם גופא. אונזער גאסט-רעדנער, רחמיאל פעלץ, איז א פראפעסאר אין דרעקסל אוניווערסיטעט אין פילאדעלפיע. ער האט לעצטנס לאנסירט דאס וועבזייטל Alive Educational Restitution After Genocide, און ער האלט איצט אין שרייבן א בוך וועגן יידישע שפראך-נארמירערס און זייער געראנגל פארן קיום פון יידיש לשון. רחמיאל און שבע און איך קענען זיך שוין א שאק מיט יארן, זינט כאטש די 1970ער יארן, ווען מיר זענען אלע געווען אקטיוו אין דער יידישיסטישער ארגאניזאציע יוגנטרוף יוגנט פאר יידיש. און אונזערע לעבנס זינט דעמאלט זענען ענג פארבונדן און צונויפגעפלאכטן איינס אינעם צווייטן. אין אונזער אלעמענס שטרעבן צו א תיקון אויף דער גאס פון יידיש לשון. רחמיאל. א גוט מארגן. א דאנק, ייטל. א דאנק פארן צוטיילן צו מיר דעם כבוד צו זאגן א פאר ווערטער וועגן דאקטאר שבע צוקער און דעם אויפן שוועל. ראשית כל וויל איך ווינטשן דעם נייעם רעדאקטאר מרים טרין לאנגע, געזונטע, שאפערישע יארן בראש פונעם אויפן שוועל במשך פון די קומענדיגע 15 יאר. און אזוי ווי איך וועל נישט האבן קיין געלעגנהייט צו אנערקענען אלע באטייליגטע אין דער אונטערנעמונג, יידיש ליגע און אויפן שוועל, און זיי אויסצורעכענען, וויל איך נאר ארויסזאגן, אז דער אויפטו סיי פון די מיטגלידער פון דער פארוואלטונג פון דער יידיש ליגע, סיי פון די מיטגלידער פון דער רעדקאלעגיע אויפן שוועל אין די פארגאנגענע 15 יאר איז אין לשער. ווער האט געקענט פאראויסזען, אז די יידיש ליגע און איר זשורנאל אויפן שוועל וואלטן געבליבן די איינצלנע אינסטיטוציע אין די שטאטן אנצופירן מיט אירע אקטיוויטעטן נאר אויף אידיש. און אז דער אויפן שוועל וועט בלייבן שטיין ווי דער איינציגע ערנסטע וועלטליכע אידיש זשורנאל אויף דער וועלט. ווי מען זאגט בלעז, the cheese stands alone. קען זיין אז שבע איז א גאון און א יחידה במינה, אבער זי האט אויך דערגרייכט אירע צילן א דאנק דער הילף פון די עצות פון א גרופע איבערגעגעבענע מיטארבעטערס אין דער פארוואלטונג, עקזעקוטיווע, רעדאקציע קאלעגע. די נטיה צו אנערקענען יחידים מיט פריזן פארזעט דעם אמת אז יעדער וויכטיגע אויפטו און זאך שפיגלט אפ א גרופע, א שטאב מענטשן, א קראנץ פון השפעות. דער וואס ארבעט אליין איז באגרעניצט אין זיין דערגרייכונג, באקומט נישט די נאבעל פרעמיע און שאפט קליינע פוסטע אינסטיטוציעס. אט יענע פרייוויליגע מענטשן ארום דער אידיש ליגע האבן אונז געגעבן די איינטאגיגע סעמינארן, די פיר פילמען וועגן אידישע שרייבערס, פארענדיגט צו דער צייט, און אלע פיר פעלן אונז זייער היינט. דעם געדרוקטן מאטל פייסי דעם חזנ'ס פארן סטודענט, די ווערטער פון דער וואך, דעם ריזיגן ענגליש-אידיש ווערטערבוך, סיי געדרוקט, סיי אנליין, סעמינארן פון טרענירן אידיש לערערס, ואחרון אחרון חביב, אונזער אויפן שוועל. אייניקע פון אונז דערווארטן פונעם קאלעקטיוו אז זיי זאלן אין די קומענדיגע 15 יאר אויך ווידער אויפלעבן דעם פריילאנד באזאר. לאמיך אנהייבן מיט עפעס פערזענליכס. כ'האב אבאנירט די גאלדענע קייט זינט כ'האב געהאט אייגן געלט אין די שפעטע זעכציגער יארן. נאר אין די ניינציגער יארן האב איך אנגעפירט מיט דער אידיש פראגראם אין קאלאמביע און געפאדערט אז די גראדואיר סטודענטן זאלן זיך לערנען אכט זמנים פון שפראך קורסן צוזאמען מיט צוויי זומער פראגראמען איידער זיי ציען זיך אריין אין אוואנסירטע שטודיעס. כ'האב געלערנט שפראך אינעם פיפטן און זיבעטן זמן, און ווי א ליטעראטור טעקסט אנשטאט די קלאסישע ליטעראטור, האב איך געוואלט ווייזן די סטודענטן אז אידיש איז ניי, אז מ'שאפט אויף אידיש אויך היינט, אז אידיש לעבט, און אויסגעקליבן האב איך די גאלדענע קייט ווי אונזער ליטעראטור טעקסט פון וואנען צו לערנען שפראך און סטיל. און באשטעלט דורכן ציקא דעם נייעסטן באנד פאר יעדן סטודענט. איז געקומען דער קלאפ אין 1995 אז סוצקעווער פארמאכט דאס געשעפט. גאלדענע קייט, איננו. אידישע קולטור צוקונפט זענען דעמאלט נאך ארויס, אבער גאר אנדערש. וואס האט געפעלט? די ברייטע ראנדן אויף יעדן זייטל פון דעם זשורנאל. פאר מיר זענען די ראנדן אלעמאל געווען דער צוצי, עסטעטיש און מעטאפאריש. מ'האט כסדר געפרעדיגט אז אידיש פארשמעלערט זיך, נאר אט אט דא האט דער זשורנאל גאלדענע קייט געקענט זיך פארגינען ליידיג ארט. א סימן אויף וואו מ'קען וואקסן, עפעס צוגעבן, א סימבאל פון א נייערע ברייטערע וועלט וואו אידיש קען זיך צעלייגן, א לוקסוס, א שענהייט. וואס איז די פארבינדונג מיט שבע צוקער און אויפן שוועל? ווער וואלט געריכט אויף דעם אז דער זשורנאל במשך פון די 15 פולע יארן זאלן דערגרייכן הייכן ווי אפילו די גאלדענע קייט, דער שענסטע און בעסטע זשורנאל אין דער געשיכטע פון דער אידישער ליטעראטור, האט נישט געפלויגן און נישט דערגרייכט. סיי טעמאטיש, סיי פארטראטן פון שרייבערס אויף אלע קאנטינענטן. און סיי יונג סיי אלט, וועטעראנען און אנהייבערס. פארזיכטיג רעדאגירט פון שעווען צוזאמען מיט גיטל ווישוואנאט און יאנקל סאלאנט, האט אט דער קאלעקטיוו געשאפן אן ארגאן וואס איז דער שענסטע וואס אין וועלכן די אידישע ליטעראטור האט זיך אמאל געקליידט. צוזאמען מיט גלאסארן פארן ליינער אנהייבער, און אין תוכן שלאגט ער ווארצלען סיי אין דער טיף סיי אין דער ברייט. א דאנק שעווע, א דאנק גיטל, א דאנק יאנקל, פון אייער א געטרייעם ליינער. און א צווייטע פערזענליכע מעשה. ווען מיינע צוויי קינדער זיי צו לאנגע יאר זענען געווען אן ערך צוויי, 12, 14, האב איך געזוכט א אידיש בוך, וואס מיר וואלטן געקענט ליינען צוזאמען זונטאג אינדערפרי. ווען זיי זענען געווען קליין, האב איך געקענט צו זיי ליינען פון לעווין קיפניס'ס מעשיות פאר אידישע קינדער. אבער איצט צו שעפן פון די אוצרות פון דער שענער ליטעראטור, וואס איך פלעג אליין ליינען אין דער אידישער מיטלשול, וואלט נישט געקלעקט. וואס וואלט אידיש זיי געקענט לערנען, וואס די אידישע טאגשולן האבן פארקוקט, אז אידן זענען א וועלט-פאלק, אז די ברייטע וועלט פון געדאנק און איבערלעבונג פון אידן האט אן עבר, א היינט און אן עתיד. און אז מען קען חלומ'ען אז די אידישע וועלט קען ווערן ברייטער און גרעסער און שענער. אויסגעקליבן האב איך שמעון הייליג'ס דאס לעבעדיגע פאלק, אונזער אלטע און נייע געשיכטע, א בוך פון געשיכטע, געאגראפיע און קולטור, ארויס אויף אידיש אין וויניפעג אין 1974 פון שבע צוקער'ס לערער און מנהל. מיר דריי האבן געקענט זיצן יעדער מיט אן אייגענעם עקזעמפלאר פונעם בוך און געלערנט וועגן די ברייטע ראנדן פון דער אידישער געשיכטע פון א גרויסע וועלט, אלץ אויף אידיש. דאס הייסט שפראך, דאס הייסט ליטעראטור, דאס הייסט פאלקלאר. געדענקט זשע, ערשטע לעקציע, אוריאל וויינרייך, ציטיר, אידן וואוינען אין אלע קאנטינענטן. אידיש איז די שפראך פון אידן אין אסאך לענדער. אידיש פאראייניגט אידן פון אלע לענדער. שעווע איז געקומען קיין ניו יארק אין די אנהייב 70ער יארן פון וויניפעג, כדי זיך ווייטער לערנען אינעם אידישן לערער סעמינאר, זכרונו לברכה, קווינס קאלעדזש, און דערנאך אין קאלאמביע און קיוני. אבער זי איז געקומען מיט עפעס וואס מיר ניו יארקער האבן נישט פארמאגט. מיר האבן געהאלטן אז מיר, ניו יארקער, זענען די גרויסע ברייטע וועלט. נאר שעווע האט בעסער פארשטאנען. זייט נישט אזוי צופרידן פון זיך. די וועלט איז גרעסער און שענער פון אונזערע אייגענע ד' אמות. מען דארף נאר ווילן זי פארגרעסערן, יענע ראנדן, ווייטער אוועקרוקן יענע גרענעצן, אפילו אויב די גרעסערע וועלט געפינט זיך נאר אין דעם אייגענעם דמיון, קען מען זי פארשאפן און דערגרייכן. זי האט דאס אלץ אפגעלערנט פון אירע וויניפעגער לערערס, ווי שמעון הייליג און פישל הערשטיין, אבער אויך אין ניו יארק, נישט נאר פון איר רבין און לערער אין לערער סעמינאר מרדכי שעכטער, נאר אויך פון חיים קאזשדאן, שאול גוטמאן, יאסל לאנדעס און אירווינג האו. און דעריבער, ווען שעווע האט איבערגענומען די לייצעס פונעם אויפן שוועל אין 2005, האט שעווע גוט געקענט די נטיה צו פארברייטערן די וועלט, און אזוי האט זי צוזאמען מיט אירע מיטארבעטערס געקענט ווייט פארברייטערן דעם זשורנאל, וואס מרדכי שעכטער, זכרונו לברכה, האט יארן רעדאגירט. און איצט אויף ענגליש א ביסל. We are so lucky to have you who are Yiddish impaired and recognize your appreciation of today's celebratory event. I'm now in the middle of explaining my take on why this young woman coming from the Canadian Midwest had the unconscious training in making the Jewish world a broader, more creative place than the world that was served up to her. So by 2005, When she took over the reins of the League for Yiddish and its magazine Afn Shvel, she was able in the succeeding 15 years to create a literary home for writers and readers that was more diverse thematically than the one that she inherited, with authors from all ends of the globe, young and old, during a time when those who didn't know better prognosticated that the world was without Yiddish writers and readers. And Sheva, together with her co-editors, Gittel Schechter Vishwanath and Yankel Salant, were able to push the heretofore limits on creative Yiddish publishing. Let me paint you a picture of Sheva's previous experience that served her well in the League for Yiddish years. It's about 1976. She appears in a suburb of Philadelphia to give a talk about the current work with college youth, getting them turned on to Yiddish. But put this mainframe in your photos, the largest trunk you've seen on four wheels with a handle, a trunk that no normal person could lift, getting on and off of buses and trains full of flyers, journals, bumper stickers, t-shirts, buttons, all about Yiddish. Sheva was the first Yugntruf Yiddish shlicha funded by the Zelich Foundation for a living, lively Yiddish, crossing the country, going from campus to campus, proselytizing for Yiddish. That Pan-American whirlwind tour was a training pen for her later launch into the stratosphere of Yiddish publishing in Afn Shvel of 2020. אויב די באָבע וואָלט געהאַט רעדלעך. וווּ זאָל איך אָנהייבן? 30 נומערן פֿון אַ זשורנאַל, וואָס איז אָנגעקומען צו מיר און וואָס איך האָב אים פֿאַרדייעט. אָבער נאָך מער האָט דער זשורנאַל פֿאַר מיר מיט זיך פֿאָרגעשטעלט די ייִדיש-קולטור במשך פֿון די פֿאַרגאַנגענע 15 יאָר. און איך וויל דאָ נישט אָנוואַרפֿן אַ סך־הכּל פֿון זײַן תוכן. די נאָוואַטאָרישקייט קען מען בולט געפֿינען אין יעדן נומער. נאַט אײַך אַן אָפּקלײַב. מיר נעמען שוין אָן, אַז ייִדיש איז ניט ליטעראַטור, אַז ייִדיש איז וועלט. אינעם סאַמע אַנומלטיקן נומער באַרירט דער זשורנאַל די טעמע ייִדיש אין פֿילם, אָבער נישט די לאַנגע געשיכטע, נאָר דעם פֿענאָמען פֿון ייִדישער שפּראַך אין פֿילם אין די לעצטע יאָרן, נאָך אַן איבעררײַס פֿון צענדליקע יאָרן. אויב מע האָט אַן אינטערעס אינעם זשאַנער און השפּעה פֿון פֿילם, איז פֿאַראַן וואָס צו פֿאַרדייען. דער רעדאַקטאָר אַליין, וואָס האָט אָנגעפֿירט מיט ייִדיש-ליגע-פּראָיעקט אַ וועלט מיט וועלטלעך שמועסן מיט ייִדיש-שרײַבערס, איז זיך מודה, אַז זי האָט געמיינט, אַז די קאָנפֿראָנטאַציעס מיט די שרײַבערס וועלן אויסשעלן און אויפֿדעקן נײַע פּירושים פֿון זייערע שאַפֿערישע ווערק. אָבער איר שותּף אינעם פּראָיעקט, דער געניטער פֿילם-רעדאַקטאָר דזשאָש וואָלעצקי, האָט זי דערקלערט, אַז יענע פֿילמירטע אינטערוויוען וועלן זיך זיי בעסער געבן צו פֿאַרשטיין די ניואַנסן פֿון כאַראַקטער, ווי אַזוי דער שרײַבער ווי מענטש באַהאַנדלט זיך, ווען זי איז אויף אויג און אויג מיט אַ מענטשן, מיט דעם אינטערוויוירער. אין איר אַרײַנפֿיר-עסיי, און דרך אגב, איז שוין צייט אז די ליגע זאל ארויסגעבן א באנד פון שבע'ס עסייען, ווייל זיי אנטפלעקן אמאל מער ווי די אינדיווידועלע ארטיקלען, דערציילונגען, לידער, די איינפאלערישקייט פון דער אידיש שאפונג היינט צו טאג. צוריקגעשמועסט, וואו בין איך געגאנגען אין מיין געדאנקענגאנג נאכן איבערליינען שבע'ס אנטפלעקן און דזשאש'ס אנווייזונג? ווי א פאראינטערעסירטער ליינער וואס האט אליין אפגעגעבן זעקס און א האלב יאר ביים פראדוצירן און אנפירן מיט א פילם פראיעקט, האב איך שוין פארשטאנען אז ערשטנס איז א פילם נישט קיין וויזועלע פראיעקט, נאר א מולטי-מעדיע פראיעקט, אז די הויפט ארבעט איז ביים רעדאגירן, נישט ביים שאפן א דאקומענטאר פילם דורך פילמירן. אז דזשאש האט געכאפט דעם תמצית פון באקענען זיך עטנאגראפיש מיטן סוביעקט, שאפן בשותפות'דיגע באציאונגען, און אנטפלעקן די אלע מענטשן וואס זענען א טייל פון די סצענע. און שבע. אַנטפּלעקט ווײַטער אין דעם נומער די געשיכטע פֿון ייִדישער שפּראַך אין פֿילמען אין די נאָענטסטע יאָרן דורך אַן אינטערוויו מיטן פֿילם-היסטאָריקער עריק גאָלדמאַן און גיט אונדז דערנאָך אַרטיקלען וועגן ייִדיש טעאַטער און פֿילם, אַן אַנאַליז פֿון איין פֿילם, ייִדיש אין אַנימאַציע, וועגן זײַן אַ קאָנסולטאַנט וועגן ווי אַזוי פֿאָרצושטעלן חסידים אויפֿן עקראַן, וועגן אַ פֿילם וועגן באַשעוויסעס איבערזעצערינס, און וועגן ווײַזן ווער עס זענען די ישׂראלדיקע שרײַבערס סוף צוואַנציקסטן יאָרהונדערט. ייִדיש אין מויל פֿון די ווילנער פּאַרטיזאַנער אַ פֿילם און פֿון די שארית-הפּליטה וואָס האָט באַשלאָסן דווקא צו געבן זייער גבֿיית-עדותן אויף ייִדיש אינעם שפּילבער-פּראָיעקט. סאַראַ בוקעט אָנגעפּיקעוועט מיט בלומען. אויפֿן ערשטן קוק אַ קליינע טעמע, און דערנאָך דורך אירע קאָנטאַקטן, שרײַבערס, אינפֿאָרמאַנטן, האָט זי אַנטפּלעקט אַ וועלט מיט וועלטלעך. נאָך נישט גענוג, קומען צו אין זעלבן נומער באַשרײַבונגען פֿון די מחברים דובֿ סטאַן און יאָסל בירשטיין, אַ רעצענזיע פֿונעם נײַעם פֿילם וועגן סוצקעווער און אַ רשימה פֿילם-טערמינאָלאָגיע. פֿונעם גאָר לעצטן, לאָמיר אַ שפּרינג טאָן אויף צוריקס צום ערשטן נומער וואס זי האט רעדאגירט אין 2005, איבערגעגעבן דער אריגינעלער אינסטיטוציע, דער פריילאנד ליגע, און איר אידעאלאגיע און פאליטישע באוועגונג, דעם טעריטאריאליזם. סיי מרדכי שעכטער, סיי די מענטשן ארום אים האבן געהאט שוועריגקייטן ביים אנהאלטן די אָרגאַנישע יניקה, וואָס די ייִדיש-ליגע האָט געשעפּט פֿון דער פֿרײַלאַנד-ליגע אין 1997 בײַם אויפֿשטעלן אַ זעלבשטענדיקע ייִדיש-ליגע און פֿאַרמאַכן די אַזוי געטראַכטע אַרכאַיִשע פֿרײַלאַנד-ליגע. מרדכי שעכטער, דער לאָיאַלער טעריטאָריאַליסט, דער אָנהענגער פֿון קליין-קאָלאָניזאַציע אין די פֿופֿציקער יאָרן, האָט געמוזט מתוודה זײַן, אז, און איך ציטיר, יידיש איז ביי אונז גענוג חשוב צו שטיין אויף די אייגענע פיס, צו זיין א יש און א תכלית פאר זיך. סוף ציטאט. דאס הייסט, אין אנדערע ווערטער, פריילאנד, שמיילאנד, לאמיר זיך אפדעקן, מיר האבן אייך אפגענארט, אלע אונזערע אקטיוויטעטן זענען נוגע אידיש. מיר האבן נישט קיין מורא ארויסצוזאגן בפרהסיא אז מיר זענען נישט מער נישט ווייניגער די אידיש ליגע. אבער וואס איז די צווייטע זייט פון די מטבע? אינעם נומער פון זשורנאל האט שבע געוויזן וויפיל זי האט געפארשט אירע פאָרגייערס, דעם ערשטן און צווייטן פאָרגייער אירס, די רעדאַקטאָרן און פירערס בן אדיר און יצחק נחמן שטיינבערג. ס'האָט זי געשאַפן אַ באַקאַנטשאַפט מיט די היינטיגע משפחה-מענטשן און יורשים פון די צוויי משפחות. דערנענטערט שבע זיך צו די וואָרצלען פון דער יידיש-ליגע מיט אַזויפיל דרך-ארץ און אפשיי. נישט גרינג אין א וועלט פון געווינערס צו רעקאנסטרואירן די געשיכטע פון יענע וואס די געשיכטע האט פארגעסן. אויב דער פאליטישער ציוניזם האט געוואונען, איז שוין צייט אז מען זאל באקומען א מאנדאט בעסער צו פארשטיין די ווערטן, האפענונגען און אויפטו פונעם בונד למשל און פון די טעריטאריאליסטן. און שבע פרואווט דאס נאך אלץ טון. ווער וואלט געקענט קריטיקירן די מטורפ'דיגע פרואוון אפצוראטעווען וואס מער אידן אויף איין טעריטאריע? און אויב מען פארשטייט אז די געשיכטע פון די קעמפערס פאר אידיש פונעם סוף ניינצנטן יארהונדערט ביזן אנהייב איין און צוואנציגסטן יארהונדערט איז אויך א געשיכטע פון די וואס האבן זיך געזארגט וועגן דעם עתיד פון אידן און פון אידישקייט. און שבע פארשטייט דאס אלץ און מוז זיך נישט דערווייטערן פון פריילאנד בעת זי נעמט ארום אידיש ליגע און אידיש לאנד. מיינע באליבטסטע נומערן, יאר 2013, אנשטאט א זשורנאל, טאקע א ביכל פון 170 זייטן. שאַפֿונגען אין פּראָזע און ליד פֿון 30 שרײַבערס, 20 געבוירן נאָכן חורבן, פֿון פֿיר קאָנטינענטן, וואוינען אין זיבן לענדער און שטאַמען פֿון נאָך זיבן לענדער. סאַראַ אַכסניא פֿאַר שרײַבערס און לייענערס, און זאָגן מבינות אויף די צוגעשיקטע מאַטעריאַלן האָבן שבֿע און נאָך פֿיר מיטאַרבעטערס. נאַט אײַך אַ נאַש פֿון די ערשטע געדרוקטע ביכורים פֿון אַ ליד פֿון הינדי נאָסיק אייבעלסאָן פֿון טאָראָנטאָ. זע ווי גרינג מען שמועסט זיך איבער אויף פּשוט לשון פֿון אַ מאָל, און ווי ס'ווערט מיר אַלץ מער ליבער הערן ייִדיש אין דײַן קול. כאָטש מען זאָגט, די וועלט ווערט קלענער, ציט עס פֿאָרט זיך גרויס, ניט קליין. שיק איך דיר מײַן איינזאַם לידל דורך די ווינטן צו דײַן היים. און אין 2011, דער יובל־נומער 70 יאָר אויפֿן שוועל, פֿאָרזיכטיק איבערגעלייענט האָט שבֿע די אַלע נומערן און געשאַפֿן אַן אָפּקלײַב, וואָס באַווײַזט אויף אַ בולטן אופֿן די אָפּשפּיגלונג פֿון 70 יאָר ייִדישע געשיכטע און שאַפֿערישקייט. Sheva's essay, גילגול פֿון אַ ייִדיש זשורנאַל, איז אַ tour de force. באַווײַזט, וויפֿל פֿאַרשטאַנד זי האָט דערגרייכט אין איר, פֿון איר אַרבעט. למשל, שרײַבנדיק וועגן שטיינבערגס בײַטראָג דערמאָנט זי, און איך ציטיר, אין אויפֿן שוועל האָט ער אַרויסגעהויבן גײַסט-ייִדישקייט, אַקעגן מלוכה-ייִדישקייט. ער און דורך אים פֿרײַלאַנד האָבן געזוכט אַ היים פֿאַר דעם ייִדישן גוף, אָבער גלײַכצײַטיק אַן אָרט, וווּ די ייִדישע נשמה זאָל זיך קענען פֿרײַ אַנטוויקלען אין כּלערליי ריכטונגען. סוף ציטאַט. אָט איז איר ירושה, זיך ווענדן אין אַלע ריכטונגען, פֿרײַלאַנד, פֿרײַ ייִדיש, ייִדיש אָן גרענעצן. אַפֿילו די באַגריסונגען ציִען צו. ווי אַלעק גוטמאַן באַשרײַבט זײַן, זײַנע טאַטע-מאַמע, אונדזער געשיכטע־לערער שאול גוטמאַן, executive director פֿון דער פֿרײַלאַנד־ליגע און שפּעטער פֿונעם שלום-עליכם פֿאָלקס־אינסטיטוט. שבֿע האָט אים דעם זון אָפּגעפֿונען, ווי אויך די אייניקלעך פֿון שטיינבערגן, וואָס שרײַבן, און איך ציטיר, We are extremely proud of our grandfather's tireless efforts and those of his colleagues who dedicated themselves to ensure that Yiddish remains a living language. Their collective spirit lives on in the work of Sheva Zucker, your board, and its supporters. און איך טאָר נישט פֿאַרקוקן דעם נומער איבערגעגעבן דעם הונדערטסטן יובל פֿון די ייִדיש-וועלטלעכע שולן. די בילדער און האַרציקע זכרונות פֿון סטודענטן פֿון אַלע באַוועגונגען שטעלן מיט זיך פֿאָר אפֿשר די שענסטע און בעסטע באַהאַנדלונג פֿון דעם פֿענאָמען, פֿענאָמען. און איך ציטיר נאָך אַ מאָל שבֿען אין איר essay. כ'האָב אויסגעקליבן מײַן לעבנסוועג ווי אַ ייִדיש־דערציִערין, ווײַל נאָר דורך ייִדיש האָב איך זיך אָנגעטראָפֿן אויף די גאָר טיפֿע און וויכטיקע פֿראַגעס אין לעבן. אויף די פֿראַגעס, וואָס מאָנען אין דער יוד למד פרץ פֿאָלקסשול האָבן גײַסטיקע און עטישע ענינים געהערט צו דעם תּחום פֿון ייִדיש. פֿאַר אונדז, קינדער פֿון די שולן, טרעפֿט זיך אין פּינטל דעם באַקאַנטן געפֿיל, אַז די לערערס אין די וועלטלעכע שולן זענען געווען מער סאָפֿיסטיצירט און אַנגאַזשירט ווי אונדזערע לערערס אין די בעסטע אַמעריקאַנער עפֿנטלעכע שולן. און נאָך אַ מאָל די רירנדיקע ווערטער פֿון דורות סטודענטן. שׂרה געצאָוו זילבערמאַן, אַ קינד פֿון אַ שלום-עליכם־שול אין דער בראָנקס און שפּעטער אַ לערער אין מעלבורן, און איר טאָכטער פֿייגי זילבערמאַן, אַ סטודענט און דערנאָך אַ לערער אין דער שלום-עליכם־שול מעלבורן. אָדער ווי דער הײַנטיקער סטיל־רעדאַקטאָר פֿונעם אויפֿן שוועל און פֿאָרזיצער פֿון דער עקזעקוטיווער ייִדיש־ליגע גיטל שעכטער-ווישוואַנאַט שרײַבט, און איך ציטיר, אַ לויב די לערערס, וואָס האָבן מיך מיט איבערגעגעבנקייט און ענטוזיאַזם צוגעגרייט צום ייִדיש-ייִדישלעכן לעבן. אָבער מיין נישט, אַז דער זשורנאַל האָט זיך אָפּגעוואָנדן פֿון ליטעראַטור-קריטיק און ליטעראַטור-געשיכטע. איין משל, אין 2012, צום צווייטן יאָרצײַט פֿון סוצקעווער, געפֿינט מען גאָר ערנסטע באַשרײַבונגען וועגן דעם פּאָעט, מיט אָפּשאַצונגען פֿון דוד פֿישמאַן, אַלכּסנדר שפּיגלבלאַט און רבֿקה באַסמאַן. און דערצו אַ פּרטימדיקע אַנאַליז פֿון איין דערציילונג סוצקעווערס מצד יצחק ניבאָרסקי און פֿון דעם פּראָזע-ווערק די נבֿואה פֿון שוואַרצאַפּלען פֿון העדער וואַלענסיע. פֿאַר מיר איז די צייכנונג פֿונעם פּנים פֿון מירע בערנשטיין געווען אַ באַזונדערע מתּנה פֿון שבֿען. מיר אַלע זענען אויפֿגעהאָדעוועט געוואָרן מיט סוצקעווערס ליד פֿון ווילנער געטאָ, די לערערין מירע, און אָט איז זי צוזאַמען מיט אונדז אויף די שפּאַלטן פֿון אונדזער זשורנאַל. As you gather, it is hard for me to stop. Dr. Sheva Zucker and her co-workers have given us readers a true smorgasbord of Yiddish life and letters, not just new literary experiments, literary criticism of classics, topics such as the history of Yiddish secular schools and the connections between spiritual territorialism and stubborn Yiddishism, but also topical specificity, which illustrates my theme that in these past 15 years, Sheva and the journal have broadened and deepened the limits of Yiddish. We are not rehashing the old, simplifying and watering down of worldviews, but rather expanding and launching a Yiddish of the future. The familiar rubrics of language and literature are continually revisited alongside special issues. For example, in 2014, contemporary music is put under the microscope. Wojciech Tworek introduces us to the Hasidic singer Liba Schmelzer, and Asya Weissman Schulman to the singing of today's Hasidic girls. Benjamin Schechter teaches us about the New York Jewish People's Philharmonic Chorus, and Beryl Kerler takes us on a tour of Ukrainian Yiddish folk singers, and on and on. The special issue on Yiddish in Israel leads us to corners of literary productivity, growing up with two languages, critique of politics in the 50s, Hasidim in Yiddish, and a beautiful anthology of Yiddish poetry. Let me finish with the 2017 issue on the Jewish woman, a topic that demands constant revisiting. Given the ease with which our world discriminates against the other, be it majority or minority. In recent decades, researchers, readers, translators, critics have turned their attention to Yiddish women writers. And in this issue, we get to know better Rivka Basman Ben Chaim and Bluma Lempel. But we also learn about poetry written in the camps by Riva Minsky in a touching and heartwarming account by the discoverer and researcher of this poetry, our new editor, Miriam Trin, and a review of the translated collection by Dina Neborsky. But once again, Sheva and Yiddish push the boundaries of our topic in serious directions. Rayza Turner uncovers the challenges for women intent on becoming rabbis and describes why she entered and later left rabbinical seminary. To quote, even 6 years, this is an Übersetzung, even 6 years aren't enough to reach a rabbinical role that will truly balance the spiritual humanitarian with the intellectual, because I am not a man who grew up in a traditional environment. You have to come to Yiddish to read that, or to learn about the feminist Yiddish podcast Weiberteich by way of Minna Lifshe Vishwanath's interview with Sosia Fox. Moreover, the Yiddish writer and physician Sholem Berger in Affenschwell can analyze the challenges involved in testing a fetus's DNA, written from a uniquely personal yet critical perspective that argues for a more open, communicative approach to explaining the necessity of genetic testing to a pregnant woman. And then we come onto Isabel Rosenbaum's parallel accounts of her inquiry into her mother's rich religious and secular education at the Yavne Gymnasia for girls in Telz, Lithuania of the 1930s and a current day dramatic reenactment in the same Telz through theatrical performance of the seminary's history. Wow. A breathtaking issue that Sheva has presented for our education and enjoyment. Only in Yiddish. קומען מיר אָן צום סוף. אפֿשר מיינט איר, אַז שבֿע צוקער איז אַ שרײַבער און רעדאַקטאָר. נאָר כ'האָב אײַך אַלע אָפּגענאַרט. ס'רובֿ פֿון דער צײַט אין איר פּראָפֿעסיאָנעלער קאַריערע איז שבֿע געווען און איז נאָך אַלץ אַ ייִדיש-לערער אין אוניווערסיטעט, אין זומער-פּראָגראַמען, אין אָוונט-קורסן, אין אינטענסיווע סעמינאַרן, אין לערער-וואַרשטאַטן און אויך אַ מחבר פֿון טעקסט-ביכער, אַ פֿאַרפֿאַסער פֿון לידער-אַנטאָלאָגיעס. וועלן מיר קענען שעפּן אַ סך נחת אין יענע געביטן פֿון שבֿען בעת זי פּענסיאָנירט זיך פֿון דער ליגע און איר זשורנאַל. אויף אַן אַנדער שלאַכטפֿעלד בין איך צוזאַמען מיט שבֿען און נאָך אַ פּאָר אַקטיוויסטן מיטגלידער פֿון נאָך אַ ליגע, די אַנטי-שניטקע-ליגע, און מיר אַלע קענען דערוואַרטן נײַע שאַפֿונגען אין יענע אינעווייניקסטע מלוכה, וואָס איז זיכער אַ סכּנה פֿאַר דער גרעסערער עפֿנטלעכער געזעלשאַפֿט. ווי איר ווייסט שוין, איז שבֿע הויך-קוואַליפֿיצירט צו אַרבעטן אין די פֿאַרשיידענע שטעלעס, וואָס זי פֿאַרנעמט. אַ גראַדואַנט פֿון אַוואַנסירטער אויסשולונג אין ייִדיש, פֿאַרגלײַכיקע ליטעראַטור און פּעדאַגאָגיק. שבֿע האָט באַשלאָסן זיך צו פֿאַרנעמען מיט ייִדיש-לערערײַ. נישט יעדער אַקאַדעמיקער מיט אַ דאָקטאָראַט מיט אַ שײַכות צו ייִדיש באַשטימט נאָכצוגיין אויף אַזאַ פּראָפֿעסיאָנעלן דרך. אין די פֿאַרגאַנגענע עטלעכע יאָר האָב איך געהאַט אַ געלעגנהייט צו באַקענען זיך מיט אייניקע נײַע ייִדישע אַקאַדעמיקערס, און איך האָב זיי געפֿרעגט, צי זיי מיינען, אַז זייער דרך באַפֿרידיקט באַדערפֿענישן פֿונעם ייִדישן פֿאָלק. ס'רובֿ האָבן נישט דערשפּירט, וואָס איך פֿרעג, פּשוט אין גאַנצן נישט פֿאַרשטאַנען, און געענטפֿערט, אַז זיי אַרבעטן לויט די סטאַנדאַרדן פֿון זייער אַקאַדעמישן פֿעלד. איך האָף, אַז איך האָב אײַך אַלע איבערגעצײַגט, אַז די רעדאַקציע אויפֿן שוועל און די ייִדיש-ליגע זענען טיף פֿאַרזאָרגט וועגן די באַדערפֿענישן פֿון פֿאָלק ישׂראל. אין 1970, איידער שבֿע איז אָנגעקומען קיין ניו-יאָרק פֿון וויניפּעג, בין איך געווען אַ באַטייליקטער אין דער יוגנטרוף-פּיקעטיר-אַקציע פֿאַר די געבײַדעס פֿון די רעדאַקציעס פֿון די ייִדיש-צײַטונגען אויף איסט בראָדוויי. איך ווייס, אַז אַנדערע, וואָס געפֿינען זיך הײַנט אין זאַל פֿון אײַך, זענען אויך דאָרטן געווען. אין אונדזער מאָנונג נאָך אַ סטאַנדאַרדיזירטן אויסלייג. איך ווייס, אַז מײַן פֿרוי חנהלע קליגער איז דאָרטן געווען, און עטלעכע פֿון אײַך דעמאָלט נאָך אין די וויגעלעך. מרדכי שעכטער האָט אָנגעפֿירט. געדענק איך, אַז דער מיטרעדאַקטאָר פֿונעם טאָג-מאָרגן-זשורנאַל האָט אָנגערופֿן דאָקטער שעכטערן that madman. און אַז אַ באַקאַנטער שרײַבער אין פֿאָרווערטס האָט אָנגעשריבן אַן עדיטאָריאַל ייִדיש אָן ייִדישקייט, באַשולדיקן דאָקטער שעכטערן, אַז ער פֿאַרפֿירט זײַנע יונגע נאָכפֿאָלגערס, וואָס זיי זענען נאָר פֿאַראינטערעסירט אין דער ייִדישער שפּראַך, אָן קיין שום אינטערעס אין דער ייִדישער געזעלשאַפֿט און אין ייִדישקייט גופֿא. שבֿע, דו האָסט ממשיך געווען אין די דרכים פֿון די פֿריִערדיקע רעדאַקטאָרן, די איבערגעגעבענע טעריטאָריאַליסטן און ייִדישיסטן, מיט דײַן לערער מרדכי שעכטער בתוכם, בײַם באַדינען די זאָרגן און באַדערפֿענישן פֿונעם ייִדישן פֿאָלק, און דווקא אויף ייִדיש. כּדי גובר צו זײַן די שמאָלקעפּיקע פּעסימיסטן, מוז מען זײַן אַן איבערגעגעבענער משוגענער. דו האָסט ווײַטער געשמידט די גאָלדענע קייט, און וואָלט איך געהאַט דײַן זשורנאַל אין 1995, וואָלטן מײַנע סטודענטן געקענט אויסנוצן דײַן אויפֿן שוועל ווי אַ טעקסטבוך. צו דער ייִדיש-ליגע און דער נײַער רעדאַקציע ווינטש איך הצלחה אין די קומענדיקע יאָרן. ווי איינער פֿון מײַנע סטודענטן האָט האָט געשריבן נאָך אין 1990, און איך ציטיר, נאָר אויסצוקלײַבן לערנען זיך ייִדיש איז אַ פּאָליטישער אַקט. פּאָליטיש און וויכטיק, ווײַל מיר פֿאַרשטיין, אַז ראַנגלען זיך מיט און דערנענטערן זיך צו אידענטיטעט-ענינים זײַנען אַלעמאָל פּאָליטישע אַקטן. די נײַע רעדאַקציע נעמט איבער די לייצעס אין אַ צײַט פֿון דיקטאַטור איבער דער וועלט. וועט דער אויפֿן שוועל מוזן זיך אַרײַנטוקן טיף, אַרײַנטונקען טיף און ערנסט אין דער פּאָליטיק פֿונעם הײַנטיקן לעבן. ספעציעל ווייל היינט איז נישט געבליבן קיין פארשערישע זשורנאליזם אויף אידיש. אבער איך בין זיכער אז איר וועט ווייטער קענען פארברייטערן אייער פארנעם, פונקט ווי אין די פארגאנגענע 80 יאר בעת איר פירט איין נייע טראדיציעס פון עבודת אידיש. א דאנק. Okay, דאס אלס. איך וויל איצט רופֿן צום מיקראָפֿאָן דאָקטער דוד פֿישמאַן, וואָס וועט אונדז מאַכן עטלעכע באַגריסונגען. דוד פֿישמאַן איז אַ פּראָפֿעסאָר פֿון ייִדישער געשיכטע בײַם ייִדישן טעאָלאָגישן סעמינאַר דאָ אין ניו-יאָרק און דער מחבר פֿונעם פֿאַרכאַפּנדיקן בוך די ביכער-שמוגלערס, פּאַרטיזאַנער, פּאָעטן און דאָס געראַנגל צו ראַטעווען ייִדישע אוצרות פֿון די נאַציס. דוד, מיט וועמען איך בין אין איינעם אויפֿגעוואַקסן אויף דער ייִדיש-רעדנדיקער ביימברידזשיווקע אין דער בראָנקס, וועט אָפּגעבן עטלעכע באַגריסווערטער לכּבֿוד דעם קבלת-פּנים. דוד? דאַנק, גיטל. I'm taking the liberty of giving my short greetings only in Yiddish because I gave the whole text in English translation. I hope you got it when you entered. In any event, if you're not fluent, it's not very long. מיט 44 יאָר צוריק, 1976, האָט שבֿע צוקער אָנגענומען איינע פֿון אירע ערשטע באַצאָלטע פּאָסטנס אין דער ייִדיש-בראַנזשע. שבֿע, וואָס האָט ערשט מיט אַ פּאָר יאָר פֿריִער זיך געהאַט אַריבערגעקליבן פֿון איר היימשטאָט וויניפּעג קיין ניו-יאָרק, און וואָס איז געווען אַ גראַדואיר-סטודענטקע פֿון ייִדישער ליטעראַטור בײַ דן מירון, איטשע גאָלדבערג און יאָסל לאַנדיס. שבֿע האָט איבערגעריסן אירע לימודים. זי איז געוואָרן דער יוגנטרוף שליח אָדער שליחטע, וואָס איז געפֿאָרן איבער דער לענג און ברייט פֿון אַמעריקע צו וועקן אינטערעס צווישן יוגנטלעכע אין ייִדיש, די שפּראַך, די ליטעראַטור, די קולטור. און איך בין געווען אַ מיטגליד פֿונעם יוגנטרוף קאָמיטעט, וואָס האָט אויפֿגעפּאַסט אויף דער אַרבעט פֿון אונדזער אָנגעשטעלטער, כאָטש איך האָב אַליין ביז דעמאָלט קיינמאָל קיין אמתע באַצאָלטע פּאָסטן קיינמאָל ניט געהאַט. אין משך פֿון יענעם יאָר איז שבֿע אויסגעפֿאָרן אַ וועלט, גערעדט, פּראָפּאַגאַנדירט פֿאַר ייִדיש, זיך געטיילט מיט אינפֿאָרמאַציע און רעסורסן, מערסטנס אין היללס און קאָלעדזשעס. זי איז געווען אין פלארידע, נארט קאראליינע, ווירדזשיניע, וועסט ווירדזשיניע, דזשארדזשא, ניו העמפשיר, מאסאטשוסעטס, פענסילוועניע, מישיגען, אהייאו, אינדיאנא, אלץ אין משך פון איין יאר. זי האט געוועקט אינטערעס, זיך אנגעטראפן אויף אסאך עם-הארצות און גלייכגילט, און אויך אמאל אין קעגנערשאפט. אבער שבע האט געטאן איר ארבעט מיט געוואלדיגער איבערגעגעבנקייט, עקשנות, הומאר און איינפאלערישקייט. און איך מיין אז דעמאלט האט זי אנטוויקלט איר אינטואיטיוון חוש ווי צו פארלייגן א בריק צווישן דער אידישער קולטור ירושה און דעם ברייטן עולם אין אמעריקע. עס זענען פארביי זינט דעמאלט, ווי געזאגט, 44 יאר. שבע האט פארענדיגט דעם דאקטאראט, געהאט פארשידענע אקאדעמישע פאסטנס, געווען א לאנגיאריגע לערערין און דירעקטארשע אין ייווא זומער פראגראם, ארויסגעגעבן אירע געוואלדיג וויכטיגע לערן-ביכער, רעדאקטירט דעם אויפן שוועל, די רשימה אויפטוען איז באמת צו לאנג מען זאל זיי אלע אויסרעכענען אין א באגריסונג. אבער אין מיינע אויגן איז שבע געבליבן דורך אלע יארן און אקטיוויטעטן דאס וואס זי איז געווען אין 1976, די שליח'טע פון אידיש. וואונדער איבער וואונדער, זי האט אויפגעהיט עד היום דעם זעלביגן ענטוזיאזם און ברען, דעם זעלביגן הומאר און ליבשאפט צו דער זאך ווי דעמאלט. איך בין געווען א נאענטער עדות פון די דאזיגע שטריכן אירע אונטער ניט געווענליכע באדינגונגען. אין 1992 האב איך שבע'ן געשיקט, אדער אפשר דארף מען זאגן פארשיקט, אין גלות מאסקווע, אין רוסלענדישן מלוכה אוניווערסיטעט פאר הומאניסטיק, וואו זי האט געלערנט אידיש צו די סטודענטן פון א שפאגל נייעם פראגראם Project Judaica. און זי האט פשוט אנגעצונדן די הערצער פון די יונגע מאסקווער בחורים און מיידלעך צו אידיש. און געוויסע פון זיי זענען שפעטער אליין געווארן אידיש פארשער און טוער. און געלעבט האבן שבע און סענדי אין אן אינטערנאט אין זייער שווערע וואוין-באדינגונגען, א צימערל אן אן אייגענעם שפריץ אדער וואנע, אן אן אייגענער קיך, ניט יעדער שליח פון חבד וואלט אויסגעהאלטן אין אזעלכע באדינגונגען, אבער די שליח'טע פון אידיש האט עס געטאן. איך באוואונדער שבע'ן, און איך בין זי אביסל מקנא, ווייל זי האט געפונען דעם ריכטיגן באלאנס צווישן אקאדעמישער ארבעט און געזעלשאפטליכער ארבעט, צווישן אוניווערסיטעטישער לערעריי, צווישן שרייבן און רעדאקטירן אויף אידיש, ניט נאר וועגן אידיש, נאר טאקע אויף אידיש, און דאס אנפירן מיט אן ארגאניזאציע לטובת דער זאך. אין דעם פרט, אין דער קאמבינאציע פון אקאדעמישע, שרייבערישע און געזעלשאפטליכע ראלעס, איז זי באמת ממשיך דעם דרך פון מאקס וויינרייך און מרדכי שעכטער. שבע איז ווייטער די שליח'טע פון אידיש, אבער היינט שוין אויף א וועלט פארנעם. אירע טעקסט-ביכער זענען די לערן-ביכער מיט דער ה' הידיעה איבערן גאנצן כדור הארץ. איך האב דאס געזען מיט די אייגענע אויגן אין קיעוו און אין לעמבערג, אין איטאליע און אין לאנדאן. און מיט איר רעדאקטארשאפט פון אויפן שוועל, וועגן וועלכן רחמיאל האט אזוי פרטימדיג אנאליזירט, מיט דעם אליין האט שבע פארדינט איר חלק עולם הבא. רעדאקציאנעלע ארבעט אויף אידיש איז א מצוה, אן אויסדרוק פון ליבשאפט און עקשנות, און זייער א קאמפליצירטע, איך וואלט אפילו געזאגט קאטארזשנע ארבעט. אין משך פון די יארן האב איך געלייענט שבע'ס אויפן שוועל און זיך פשוט געריבן די אויגן. צי איז דען טאקע מעגליך ארויסצוגעבן אזא גוטן אידישן זשורנאל אין 21סטן יארהונדערט? ווי באווייזט זי אזא וואונדער? אפשר איז דאס אן אלטער יארגאנג פון דער צוקונפט מיט א פאלשער דאטע? אפשר חלומ'ט זיך מיר? איך געדענק ווי אין מיינע בחור'ישע יארן, ווען שבע איז געווען שליח'טע, בערך אין יענע יארן, פלעג איך אמאל ביינאכט ליגן אין בעט מיט טרערן אין די אויגן, טראכטנדיג, אין 40 יאר ארום, וועלן קיין יידישע צייטונגען און זשורנאלן ניט זיין, און קיינער אחוץ די מיטגלידער פון יוגנטרוף וועט קיין יידיש ניט רעדן. אבער א דאנק שבע'ס ארבעט זענען פארביי 40 יאר, און מען קען היינט קאנסטאטירן, אז איך האב דעמאלט געהאט א טעות. און דאס וואס מיר זיצן דא אין א פולן זאל און גיבן אפ שבע'ן איר כשר פארדינטן כבוד, איז דער בעסטער באווייז דערפון. שבע, דו וועסט קיינמאל ניט פענסיאנירן פון דער ראלע פון דער שליחטע פון יידיש. דו וועסט אלעמאל האבן נייע איינפאלן און פראיעקטן מיטן זעלבן ברען און התלהבות ווי אמאל. מזל טוב. איצט וועלן מיר מאכן א מוזיקאלישע הפסקה. מיר וועלן הערן ווי מירע קעסלער וועט פאר אייך זינגען צוויי לידער, באגלייט פון בנימין שעכטער אויף דער פיאנא. מירע קעסלער איז א יונגע אקטריסע און זינגערין ביים New Yiddish Rep, וואס וועט היי-יאר שפילן אין דער Netflix-סעריע Unorthodox. בנימין שעכטער איז א פרעמירטער קאמפאזיטאר, אראנזשירער און אויפטרעטער, סיי אין מוזיקאלישן טעאטער, סיי אין דער וועלט פון יידישער מוזיק. ער איז שוין עטליכע צענדליג יאר דער דיריגענט פון דעם יידישן פילהארמאנישן פאלקסכאר, און איך רוף איצט מירע און בנימין צו דער פיאנא. לאז מיר מיין חלום, שענק מיר די רו. לאז נאר דער ווינט פארוויגן מיין שו, ווייל איך בין אליין, אן אלייניגער צווייג. דער בוים האט פארלארן דיין ווארצל און שווייגט, און מע ווילט זיך פארט ארויף אויפן בוים, צעגרינען די בלעטער, צעטרייסלען די קרוין, און מיר גלוסט זיך דווקא ווי א פויגל צום נעסט, צו פליען צום שטאם, זיינעם א טרייסט. און ווי א פויגל כ'וועט פליען העט הויך, צעלאזן מיין קול זאל די כמארעס אדורך, און ווי די פאווע פונעם אלטן ליד, כ'וועל זוכן די גילדענע פעדער וואס פליט. און פלוצים דערזע איך, צי דאכט זיך מיר אויס, ס'קומען אן פייגל, גאר מחנותווייז, מיט גרויס געפלאטער, מיט פויק און טראמייט, צעגרינען די בלעטער, א שמחה, א פרייד. חלום, ס'איז הײַנט מײַן וואָר. מע האָט מיך פֿאַרשריבן ווי דעם לעצטן פֿון דור. נאָר איך בין אַ צווײַג פֿון אַן אַלטן בוים, און כ'וויל ס'זאָל גרינען און צוויטן מײַן קרוין. נאָר איך בין אַ צווײַג פֿון אַן אַלטן בוים, און כ'וויל ס'זאָל גרינען און צוויטן מײַן קרוין. שפּרײַז איך מיר מיט גיכע, מיט גיכע טריט. נאָך אַ פֿערדל צום יאַריד, צום יאַריד. מיטן טײַסטער קלינג איך מיר, קלינג איך מיר. און אַ לידל זינג איך מיר, זינג איך מיר. יאַמבאַראַ-רײ-רײ-רײ-רײ-רײ-רײ. יאַמבאַראַ-רײ-רײ-רײ-רײ-רײ-רײ. צו דער שטאָט איז ווײַט נאָך, זייער ווײַט. שטייט אַ קרעטשמע בײַ דער זײַט, בײַ דער זײַט. ברייט צעעפֿנט איז די טיר, איז די טיר. קרעטשמע, גיב אַ גלעזל, גיב אַ גלעזל מיר. נאָך אַ גלעזל, נאָך איינס, נאָך אַ גאָז. גיסט מיר אָן דער באַלע, דער באַלעבאָס. וואָס מיר שטאָט און ווען יאַריד, ווען יאַריד. אַז קיין פֿערדל דאַרף איך ניט, דאַרף איך ניט. ס'פֿערדל האָב איך ניט געקויפֿט, ניט געקויפֿט. און דאָס געלט שוין לאַנג פֿאַרזויפֿט, לאַנג פֿאַרזויפֿט. און פֿאַר צרה שפּרינג איך מיר, שפּרינג איך מיר. און אַ לידל זינג איך מיר, זינג איך מיר. יאַמבאַראַ-רײ-רײ-רײ-רײ-רײ-רײ-רײ. יאַמבאַראַ-רײ-רײ-רײ-רײ-רײ-רײ. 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 זייער שיין, אַ שיינעם דאַנק. מיט 15 יאָר צוריק איז אויך פֿאָרגעקומען אַן איבערגאַנג פֿון פֿירערשאַפֿט בײַ דער ייִדיש־ליגע, נאָר פֿון אַן אַנדער סאָרט. דעמאָלט זענען די לייצעס אַריבער אין שבֿעס האַנט, שבֿעס הענט פֿון דאָקטער מרדכי שעכטער, זכרונו לברכה, דעם וויזיאָנער און פֿאַרלעגער פֿון דער ייִדיש־ליגע. יענער איבערגאַנג איז געווען בלית ברירה צוליב דאָקטער שעכטערס געזונט־מצבֿ. אָבער מיר האָבן אַלע אָפּגעגליקט, וואָס שבֿע, כאָטש זי האָט דעמאָלט געוואוינט העט אין אמתן גלות אין דרום צפֿון קאַראָלײַנע, איז געווען גרייט אַרײַנצוטרעטן אין די ריזיקע פֿיסטריט פֿון איר לערער, מענטאָר און מדריך, און אָננעמען דאָס גרויסע אַחריות פֿון אָנפֿירן מיט דער אָרגאַניזאַציע. מיט שבֿען אַרבעט איך שוין יאָרן לאַנג גאָר נאָענט אין דער ייִדיש־ליגע, ווי אַ סטיל־רעדאַקטאָר בײַם זשורנאַל, ווי אַן עצה־געבער בײַם אויסהערן איינס דעם צווייטנס מיינונג וועגן אַ געוויסן ענין. אַוודאי איז נישט תּמיד געגאַנגען גלאַטיק, און נישט יעדעס מאָל האָבן מיר מסכּים געווען וועגן אַן ענין. אָבער אָט וואָס ס'הייסט אַ גוטע צוזאַמענאַרבעט, אַז מע קען אויסהערן אַנדערע מיינונגען און אָדער נאָכגעבן, אָדער ווײַטער קעמפֿן עקשנותדיק פֿאַרן אייגענעם צוגאַנג, און צום סוף קומען צו עפּעס אַ הסכּם, און דאָך בלײַבן נאָענטע קאָלעגן און גוטע פֿרײַנד. וועגן שבֿעס אויפֿטוען בײַ דער ליגע האָט שוין רחמיאל דערציילט. איך וויל דא איבערגעבן עטליכע איבערלעבונגען מיט שעווען, וואס דער היינטיגער עולם וועט מסתמא נישט וויסן וועגן דעם, ווייל זיי זענען פארגעקומען לאנג צוריק, און ווי דער גרעסטער רוב פונעם טאג-טעגליכן פערזענליכן און ארגאניזאציאנעלן לעבן, ווערן אזוינע עפיזאדן פארגעסן און פארפאלן. ראשית כל, מיין ערשטער רושם פון שעווען. איך מיט שעווען האבן מיר זיך באקענט מער ווי א האלבן יארצענדליג צוריק, יא, מער ווי 50 יאר צוריק, אין 1971, ווען איך בין געווען 12 און זי מיט עטליכע יאר עלטער. זי איז דעמאלט געווען א ניי-געקומענע פון וויניפעג, קאנאדע, און האט געארבעט ווי א טאנץ-אויפפאסערין אין קעמפ המשך. און איך, א יונגער קעמפער, האב ליב געהאט צו טאנצן. מער ווי קיין פשוטע ווערטער, למשל, גוט מארגן, וואס מאכסטו, האבן מיר צווישן זיך, דאכט זיך, יענעם זומער נישט גערעדט. ס'געדענקט זיך נאר אז שעווע'ס באליבטסטער טאנץ איז געווען דער פאטש-טאנץ, א טראדיציאנעלער אידישער חתונה-טאנץ, און מיר האבן אזוי אפגעטאנצט א גאנצן זומער טאנצנדיג און פאטשנדיג. דעמאלט איז צווישן אונז געווען א כלומר'שט ריזיגער חילוק אין יארן. שפעטער, ווען אונזערע יארן האבן זיך אזוי צו זאגן נעווענטער צוזאמענגעגאסן, זענען מיר ביידע געווען אקטיוויסטן אין יוגנטרוף, אנגעפירט מיט לייען-קרייזן, שמועס-קרייזן, זינגערייען, ארויסגעפארן רייסן עפל אויף דער פראווינץ, און אזוי ווייטער. איך האב געוואלט רעדן וועגן דעם שליח פראיעקט, אבער איך דארף עס שוין נישט דערמאנען, ווייל מען האט עס שוין דערמאנט. איך וויל נאר זאגן אז שבע האט איז יא געפארן פון העט אין צפון פון אין קאנאדע, מאנטרעאל יא, אויף צפון ביזן טיפן דרום פון מארגענטאון וועסט ווירדזשיניע. גיי ווייס אז אפילו אין אזא קליינטשיקן ווינקל פון אונזער ריזיג לאנד וואוינען אידן וואס זענען פאראינטערעסירט צו הערן וועגן אידיש. קיין סטאטיסטיק האט מען נאכן פארענדיגן דעם פראיעקט נישט געמאכט, קיינער האט וועגן דעם, אויף וויפיל איך ווייס, קיין דאקטאראט טעזע נאכנישט אנגעשריבן. ווייסט מען נישט וואסער ווירקונג דער פראיעקט האט געהאט, אבער זיכער האבן הונדערטער סטודענטן, לערערס און סתם אידן א דאנק שעווען זיך דערוויסט וועגן אידיש און אידישער קולטור. נאך אן אנעקדאט, און דאס האט איר זיכער נישט געהערט. אין אירע יונגע יארן פלעגט שעווע אנשרייבן אן א שיעור ארטיקלען אין יוגנטרוף. איינע פון די שרייבונגען שעווע'ס פון 1975 געדענקט זיך מיר זייער גוט. ס'האט געמאכט א שטארקן רושם צוליב דעם הומאר, קלוגקייט און שארפקייט וואס זי האט אין דעם אריינגעבראקט. דאס איז געווען א פאראדיע פון דער מוזיקאלישער פיעסע My Fair Lady, באזירט אויף דזשארדזש בערנארד שאו'ס פיגמאליאן, וואס זי האט אנגערופן My Fair ייווא. אין א צייט ווען מען האט נאך געמעגט חוזק מאכן און גיבן יענעם א שטאך אן זיך צו דארפן זארגן וועגן פאליטישער קארעקטקייט, האט שעווע אנגעשריבן זייער א קאמישע פאראדיע פונעם ייווא בפרט און פון דער אידיש וועלט בכלל, פון די אקאדעמישע שמועסן וועגן דיאלעקטן, וועגן די חילוקי דעות'ן איבער דייטשמעריש, וועגן אנדערע רייסענישן און טשיקאווע פערזענליכקייטן וואס זענען דעמאלט געווען אקטיוו אין אונזער וועלטל. דער הויפט העלד פון My Fair ייווא איז געווען א לינגוויסט מיטן נאמען דאקטאר מרדכי שיינשפרעכטער. ער, א שפראך פוריסט, האט אויף זיך גענומען די שווערע עובדה אויסצולערנען די יונגע פרוי אסתר'ל וואס האט גערעדט א מאדנע גאסן אידיש וואס איז פאקטיש געווען א געמיש פון פארשידענע אידישע דיאלעקטן. ער האט געארבעט איר אויסצולערנען ווי אזוי צו רעדן אויף א קארעקטן כלל אידיש כדי זי זאל קענען אויפטרעטן אויפן ייווא באנקעט, רעדן אויף א ריינעם כלל אידיש און קיינער זאל נישט דערקענען פון וואנען די פיס אירע וואקסן. אויב איר זענט באקאנט מיט My Fair Lady, געדענקט איר זיכער דעם גראם מיט וועלכן דער פראפעסאר לערנט אויס די יונגע עלייזע א קארעקטן ארויסרעד, The rain in Spain stays mainly in the plain. נו, ווי אזוי האט שעווע דאס איבערגעזעצט אויף אידיש? מיט אַ גאָר אידיאָמאַטישן און אין גאַנצן אַבסורדן צינגל-קונץ, וואָס האָט זיך אָבער זייער גוט געגראַמט. פֿון בריסק קיין טריסק לויפֿט אַ פֿיקס מיט אַ ביקס אין פּיסק. לאָמיר עס זאָגן צוזאַמען, פֿון בריסק קיין טריסק לויפֿט אַ פֿיקס מיט אַ ביקס אין פּיסק. די פּיעסע האָט מען מיט גרויס פּאַראַד אויפֿגעפֿירט איין איינציק מאָל אויף אַ יוגנטרוף פּורים-קערמעשל, און דער עולם האָט שיִער נישט געפּלאַצט פֿאַר געלעכטער. אַן אמתער שלאַגער געווען, און ס'האָט געוויזן אויף וויפֿל פֿראָנטן שבֿע איז אַ טאַלאַנטירטער שרײַבער און פֿאַרווײַלער. אין די צענדליקע יאָרן זינט דעמאָלט איז שבֿע געווען געוואָרן אַן ערנסטער שרײַבער און לערער, וואָס האָט אין איר שטרעבן צו הײַנטצײַטיקייט ממש געלעכצט אויך אָנצוהאַלטן די ענגע פֿאַרבינדונג מיט אונדזער עבֿר, מיט אַלע אונדזערע פֿאָרגייערס, מיט די, וואָס האָבן פֿאַר אונדז געעפֿנט דעם וועג און אונדז געוויזן ווי אַזוי און וווּהין מיר מוזן גיין, כּדי צו שטרעבן צו אַ וועלט מיט אַ פּראָדוקטיוו, לעבעדיק און, יאָ, שפּרודלדיק ייִדיש-רעדנדיק לעבן. שבֿע האָט אין אירע יאָרן סײַ אין יוגנטרוף, סײַ בײַם זײַן אַ באַליבטער ייִדיש-לערער, סײַ ווי דער אָנפֿירער פֿון דער ייִדיש-ליגע, זיכער אָנגעשריבן הונדערטער אַרטיקלען, עסייען, עדיטאָריאַלן, אַדורכגעפֿירט אינטערוויוען מיט וויכטיקע שרײַבערס און אַנדערע פּערזענלעכקייטן, אין געוויסע פֿאַלן קנאַפּע חדשים צי יאָרן פֿאַר זייער פּטירה, און זיי פֿאַראייביקט. איר האָט אפֿשר אינעם גרויסן זאַל דאָ פֿון הינטן, בײַם אַרײַנקומען, געזען די שיינע, שפּאָגל-נײַע זאַמלונג, וואָס די ייִדיש-ליגע האָט אַרויסגעגעבן לכּבֿוד שבֿעס פֿופֿצן-יאָריקער קאַדענץ בײַ דער ייִדיש-ליגע. דאָס ביכל אויפֿן טיטל פֿון יענער זײַט שוועל נעמט אַרײַן אַ ברייטן אָפּקלײַב פֿון די בעסטע פֿון שבֿעס שרײַבונגען וועגן ייִדישער ליטעראַטור, קולטור, פּערזענלעכקייטן, נסיעה-באַשרײַבונגען און דאָס גלײַכן. דאָס ביכל איז צום האָבן פֿאַר נאָר צען דאָלאַר, ממש אַ גאָלדענע מציאה. מיר עצהן אײַך, אַז איר זאָלט הײַנט נישט אַוועק אָן דעם, אַוודאי אויטאָגראַפֿירט פֿון דער מחברטע אַליין, זי זיצט שוין דאָ מיט אַ פֿעדער אין דער האַנט. איר זאָלט עס אַהיימנעמען, לייענען אַרטיקלענווײַז, זיך לערנען און זיך קוויקן דערפֿון. און איצט, שבֿע. און נאָך שבֿען וועלן מיר מאַכן אַ פֿינף-מינוטיקע הפֿסקה. So this is the closest thing to being at your own funeral. Except you're alive, so it's much better. Um, so Rachmiel uh, האָט דערמאָנט מײַנע לערערס, איז איך וויל נאָר צוגעבן איין לערער, און דאָס איז דאָקטער שלמה נאָבל, uh, וואָס טייל פֿון אונדז געדענקען. Um, ס'איז באמת שיין, וואָס איך שטיי הינטער מיר שטייט מײַן לערער מרדכי שעכטער, דער פֿאַרלעגער פֿון דער ייִדיש-ליגע, און מײַן טאַטע, דער ערשטער אויף לינקס. און דווקא אים האָב איך צו פֿאַרדאַנקען פֿאַר פֿון בריסק קיין טריסק לויפֿט אַ פֿיקס מיט טאָמער האָט איר געמיינט, אַז איך האָב דאָס אויסגעטראַכט. ער האָט מיר דאָס אויסגעלערנט. גוט, איז לאָמיר אָנהייבן. טײַערע פֿרײַנד, עס וועט אײַך אפֿשר, and by the way, it's all in there in English, so. עס וועט אײַך אפֿשר איבערראַשן, אָבער איך וועל אָנהייבן מיט דער נעכטיקער פּרשה תּרומה, וואָס דאָס הייסט מתּנה, צושטײַער, בײַשטײַער. נעכטן האָב איך אין אונדזער שול געהאַלטן אַ דבר-תּורה לכּבֿוד מײַן פּענסיאָנירן זיך און וויל זיך טיילן מיט אַ פּאָר פֿון די געדאַנקען, וואָס האָבן אַ שײַכות מיט מײַן אַרבעט בײַ דער ייִדיש-ליגע אויפֿן שוועל, וואָס זײַנען אויפֿגעשוואומען בשעתן צוגרייטן. איר קענט אַלע הערן? יאָ? Okay. תּרומה איז די ערשטע פון די פרשות וועגן בויען דעם משכן, דעם פארטאטיוון מקום קודש, לאמיר זאגן שיל, וואס די אידן האבן אויסגעבויט אין מדבר, וואס מדבר, וואס האט געזאלט דינען ווי א וואוינונג פאר גאט. די פון אייך וואס קענען די פרשה ווייסן אז ס'איז פול מיט דעטאלן פון ווי מ'דארף בויען דעם משכן, ווי הויך, ווי ברייט, מיט וואסערע מאטעריאלן, ווי לאנג די פארהאנגען און וויפיל וויפיל האקן און אזוי ווייטער. ס'איז שווער צו געפינען דארטן דאס וואס דאקטער חיים זשיטלאווסקי, דער וויזיאנער פון וועלטליכער אידישקייט, וואלט אנגערופן גייסטיג-נאציאנאלע מאמענטן. דאס הייסט, דערהויבענע מאמענטן וואס געפינען א טיפן עטישן אדער עמאציאנעלן אפהילך אפילו ביי דעם גרעסטן סקעפטיקער און אפיקורס. אבער פונדעסטוועגן, ווען איך האב זיך אריינגעטראכט אין דעם, האב איך איינגעזען אז דער משכן איז דער פערפעקטער מעטאפאר פאר דער אידישער שפראך. ס'איז געווען פארטאטיוו און איז מיטגעגאנגען דורכ'ן מדבר מיט'ן אידישן פאלק, פונקט ווי אידיש, די עצמ'דיגע גלות-שפראך, האט באגלייט אשכנזישע אידן און באגלייט עד היום אשכנזישע אידן העכער טויזנט יאר, דינענדיג אויב נישט ווי א וואוינונג פאר דער שכינה, איז כאטש ווי א כלי צו פארקערפערן און אויסצודריקן דעם תמצית פון אידישן לעבן. די אידיש-ליגע האט זיך גענומען ווי איר שליחות דאס פרעזערווירן, נערן און ווייטער אנטוויקלען די ליטעראטור און קולטור פארבונדן מיט דעם לשון. דערצו איז דא ביים סאמע אנהייב פון דער פרשה, אין פסוק ב', א פראגמענט פון א שורה וואס האט גערעדט גלייך צו מיר, און עס איז, יעטוועדער מאן וואס זיין הארץ וועט אים באוויליגן. אויף ענגליש הייסט עס, from every person whose heart is so moved. גאט האט געזאגט משה'ן אז די מענטשן זאלן נעמען א תרומה, יהואש זעצט דאס איבער ווי אן אפשיידונג, יעטוועדער מאן וואס זיין הארץ וועט אים באוויליגן, און מיט דעם וועט מען קענען בויען דעם משכן. איך מוז זאגן אז איך פיל זיך גליקליך און געבענטשט, און אסאך פון אונז וואס ארבעטן אויפן פעלד פון אידיש האבן מסתמא ענליכע געפילן, וואס מיין תרומה, מיין צושטייער צו דער אידיש-ליגע, וואו איך האב פופצן יאר געדינט ווי אויספיר-סעקרעטאר און שעף-רעדאקטאר פון אויפן שוועל, איז שטענדיג געווען לויט דער באוויליגונג פון מיין הארץ. זענען געווען אספעקטן פון דער ארבעט וואס זענען מיר נישט אלעמאל געווען צום הארצן? פארשטייט זיך אז יא, ס'איז דאך געווען ארבעט און דאס אמת'ע לעבן. פון צייט צו צייט האבן שרייבערס מיך משוגע געמאכט מיט זייערע נישט פרעציזע ענטפערס אויף מיינע אן-סופיגע רעדאקטארישע קשיות, וואס איך בין זיכער האבן זיי אויך משוגע געמאכט, אדער מיט זייער אינגאנצן זיך נישט מיט זייער אינגאנצן זיך אפזאגן צו ענטפערן אויף די קשיות. דערצו טאר מען נישט פארגעסן אזעלכע מיטגלידער אונזערע וואס האבן געהאט טענות צו אונז הלמאי מיר האבן נישט קיין דרך ארץ פאר דער שפראך און רעדאקטירן נישט אונזערע עלעקטראנישע בריוו און שיקן ארויס פארדרייטע אידישע זאצן ווען די צרה איז נישט מיט אונזערע גוט רעדאקטירטע זאצן, נאר מיט זייער קאמפיוטער בלעטערער, their browsers. אונז גייט נישט אן אידיש. דאס איז אן איראניע. גוט, זיך אביסל אראפגערעדט פון הארצן. ס'רוב פון מיין ארבעט האט יא אבער גערעדט צו מיין הארץ. די ייִדיש-ליגע אויפֿן שוועל זײַנען זעלטענע אָרגאַניזאַציעס אויף דער ייִדישער גאַס, וואָס האָבן געהאַט זעלטענע און אינספּירירנדיקע פֿירערס. איינער איז מײַן לערער מרדכי שעכטער, וועמען איך האָב געהאַט דעם זכות גוט צו קענען, הן ווי אַ תּלמידה, הן ווי אַן אײַנגייערין בײַ אים אין שטוב. ער איז אויך געווען דער פֿאַרלעגער פֿון דער ייִדיש-ליגע ליגע און דער בעל-יועץ צו יוגנטרוף, די אָרגאַניזאַציע, וואָס האָט געשאַפֿן אַ היים פֿאַר דער ייִדיש-רעדנדיקער יוגנט. און פֿאַר אים, אפֿשר ווייניקער באַקאַנט דעם עולם, איז געווען דאָקטער יצחק נחמן שטיינבערג. ער איז געווען דער צווייטער רעדאַקטאָר פֿון אויפֿן שוועל און אַ פֿירער פֿון דער פֿרײַלאַנד-ליגע, די ייִדישע טעריטאָריאַליסטישע אָרגאַניזאַציע, וואָס האָט אין זײַנע צײַטן אַרויסגעגעבן דעם זשורנאַל, און אַזוי ווי רחמיאל האָט עס דערמאָנט, כּדי דאָס צו טאָן, האָבן זיי געהאַט באַזאַרן, וואָס רחמיאל האָט דערמאָנט. ביידע האָבן געפֿירט מיטן זײַן אַ מוסטער פֿאַר אַנדערע און האָבן געהאַט אַ שם פֿאַר זייער אידעאַליזם און איבערגעגעבנקייט. צו די, וואָס שטייען פֿון דרויסן פֿון אונדזערע ייִדיש-קרײַזן, קען די and by the way, thank you for coming. Those of you that Dr. Schechter had a word for supporters that didn't know Yiddish, and that was ענגלענדער. So thanks to all you Brits for coming. פֿון די ייִדישע קרײַזן קען די איבערגעגעבנקייט צו אַ שפּראַך, וואָס טייל מענטשן וואָלטן אפֿשר באַשריבן ווי אַ שטאַרבנדיקע שפּראַך, אויסזען אומפֿאַרשטענדלעך, מאָדנע און אַפֿילו עקסטרעם. אויף דעם ענטפֿער איך שטענדיק, אַז יעדע באַוועגונג דאַרף האָבן אירע עקסטרעמיסטן, אָדער שענער געזאָגט, אירע אמתע אידעאַליסטן, ווי מרדכי שעכטער האָט געשריבן אין דער דעדיקאַציע צו זײַנע קינדער אין זײַן לערנבוך ייִדיש 2, מענטשן, וואָס זייער עושה דעקט זיך מיטן אומר, people who practice what they preach. שעכטער האָט געלאָזט זײַן שטעמפּל נישט נאָר אויף זײַנע קינדער, וואָס זײַנען אַלע אַרײַנגעטאָן אין ייִדיש אויף עפּעס אַן אופֿן און זייער אַ שאַפֿערישן אופֿן, נאָר אויך, פֿאַרשטייט זיך, אויף דער ייִדיש-ליגע. אונדזער התחייבֿות, און איך בין שטאָלץ דערמיט, איז צו ייִדיש ווי אַ לעבעדיקע שפּראַך. די ייִדיש-ליגע איז פֿון די זעלטענע אָרגאַניזאַציעס אויף דער ייִדישער גאַס, וואָס מיר טוען אונדזער אַרבעט לטובֿת ייִדיש אויף ייִדיש. אַלץ, וואָס מיר שיקן אַרויס עלעקטראָניש, צי דורך דער סתּם-פּאָסט, איז צוויישפּראַכיק, ייִדיש און ענגליש. אונדזער זשורנאַל אויפֿן שוועל איז אין גאַנצן אויף ייִדיש. די זיצונגען פֿון אונדזער עקזעקוטיווע זענען אויף ייִדיש. און אַ סך פֿון די מיטגלידער פֿון דער עקזעקוטיווע דערציִען אָדער האָבן דערצויגן אונדזערע קינדער אויף ייִדיש. אַנדערע אָרגאַניזאַציעס, וואָס אַרבעטן לטובֿת דער שפּראַך, זענען אַוודאי וויכטיק. אָבער עס מוז דאָך זײַן איין גרופּע, וואָס נעמט זיך אָן פֿאַר ייִדיש אויף ייִדיש. און דאָס זענען מיר. דער צווייטער פֿון די אויבן דערמאָנטע יחידים, דאָקטער יצחק נחמן שטיינבערג, איז, ווי פּראָפֿעסאָר אָדם ראָוונער האָט אים גערופֿן אין דעם פֿילם, וואָס ער האָט געמאַכט וועגן אים אין שײַכות מיט דעם 70סטן יובל פֿון אויפֿן שוועל, The greatest Jew you never heard of. ער האָט, ווי טעאָדאָר הערצל, געוואָלט עטאַבלירן אַ היימלאַנד פֿאַר ייִדן, אָבער דווקא נישט אין ישׂראל און נישט מיט דײַטש ווי די נאַציאָנאַלע שפּראַך, ווי הערצל האָט דאָס פֿאָרויסגעזען אין זײַנע כּתבֿים, און נישט אויף עבֿריתּ, נאָר אויף ייִדיש. איך קען דאָ נישט אַרײַנגיין אין דער געשיכטע אָדער דער פּאָליטיק, אָבער דאָס, וואָס איז אַזוי באַגײַסטערנדיק וועגן אים און דאָס, וואָס רעדט צו מיר, איז דאָס, וואָס ער האָט פֿאַר פֿאַרקערפּערט אין זיך די בעסטע עלעמענטן פֿון אונדזער ירושה און קולטור. אַ פֿרומער ייִד, וואָס האָט געדינט ווי יוסטיץ-קאָמיסאַר אין לענינס ערשטן קאַבינעט. אַ געלערנטער סײַ אין לימודי-קודש, סײַ אין דער וועלטלעכער ייִדישער קולטור, איז ער מיר אַן אינספּיראַציע, און איך מיין, אַז ער האָט אונדז, ווי אויך קומענדיקע דורות, נאָך אַ סך וואָס צו זאָגן. ווען איך האָב אָנגענומען די אַרבעט בײַ דער ייִדיש-ליגע, האָב איך געפֿילט, אַז ס'איז מײַן חובֿ צו באַקענען אונדזערע לייענערס מיט דער געשיכטע און שליחות פֿון דער אָרגאַניזאַציע, ווײַל כאָטש דער חלום פֿון ייִדישן טעריטאָריאַליזם איז קיינמאָל נישט מקוים געוואָרן, איז שטיינבערגס וויזיע ווי דאָס מאָדערנע ייִדישע לעבן וואָלט געקענט אויסזען נאָך אַלץ אינספּירירנדיק און רעלעוואַנט אַפֿילו אָן אַ טעריטאָריע. איך האָב צוגעזען, אַז זײַן שליחות, זײַן חזיון זאָל זיך אָפּשפּיגלען אויף די שפּאַלטן פֿונעם זשורנאַל. איך האָף, אַז איך וועל איצט האָבן די צײַט זיך צו פֿאַרטיפֿן אין אַ פּראָיעקט, וואָס וועט שטיינבערגן מאַכן מער באַקאַנט בײַ אַ ברייטערן עולם. ווי דער רעדאַקטאָר פֿון אויפֿן שוועל האָב איך געהאַט זעלטענע שאַפֿערישע און אינטעלעקטועלע מעגלעכקייטן. איך האָב געהאַט די זכיה צו אַרבעטן מיט די לעצטע שרײַבערס פֿון עלטערן דור, ווי למשל אלכּסנדר שפּיגלבלאַט, יוני פֿײַן, יחיאל שרײַבמאַן און ביילע שעכטער-גאָטעסמאַן. און כ'בין געווען אין שטאַנד צו שטיצן און פּובליקירן די ווערק פֿון שרײַבערס פֿונעם ייִנגערן דור, כן ירבו. דערצו האָב איך געקענט אויסקלײַבן פֿאַר יעדן נומער טעמעס, וואָס אינטערעסירן מיך, און כ'האָב געקענט שרײַבן ווען און וויפֿל איך האָב געוואָלט. די ייִדיש-ליגע האָט מיך אויך געלאָזט באַשטימען פּראָיעקטן פֿאַר דער אָרגאַניזאַציע לויטן רצון פֿון מײַן האַרצן, און אַ דאַנק דעם האָב איך אויסגעפֿירט אונדזער פֿילם-פּראָיעקט אַ וועלט מיט וועלטעלעך, שמועסן מיט ייִדישע שרײַבערס, אונטערן רעזשי פֿונעם וווּנדערלעכן דזשאַש וואַלעצקי. דערמיט האָבן מיר באַוויזן אויפֿצונעמען אַ פֿילם פֿאַר דער אייביקייט פֿיר פֿון די וויכטיקסטע שרײַבערס פֿונעם עלטערן דור אויפֿן צפֿון-אַמעריקאַנער קאָנטינענט. ס'איז געווען אַ מתּנה צו אַרבעטן מיט אונדזער עקזעקוטיווע, מענטשן וואס האבן גלייך פארשטאנען די וויכטיגקייט פון אזא פראיעקט און האבן נישט געפרואווט געפינען פארוואס פראדוצירן אזעלכע פילמען וואלט געווען צו טייער אדער נישט פאר א גענוג ברייטן עולם, נאר וואס האבן זיך גלייך צוגעכאפט צו דעם. איך דאַנק דער עקזעקוטיווע אויך פֿאַר דער געלעגנהייט צו אַנטוויקלען פּעדאַגאָגישע לערן-מאַטעריאַלן, ווי די סטודענטישע אויסגאַבע פֿון שלום-עליכמס מאָטל פּייסי דעם חזנס. און טאָמער ווילט איר וויסן, וואָס איך וועל טאָן מיט מײַן נײַער פֿרײַער צײַט אויף פּענסיע, ווען איך בין נישט אויפֿן גאָלף-פּלאַץ, אָדער ווען איך קוק נישט אויף דעם Home Shopping Network, אָדער Say Yes to the Dress, פֿאַקטיש, אויף דעם וואָלט איך אפֿשר יאָ אַ מאָל געקוקט, האָף איך, אַז איך וועל האָבן צײַט און כּוח ווײַטער צו אַרבעטן אויף אַנדערע פּעדאַגאָגישע מאַטעריאַלן. וועגן די מיטגלידער פֿון דער עקזעקוטיווע און אויך פֿון אונדזער אויפֿן שוועל רעד־קאָלעגיע and also our אויפֿן שוועל editorial board, וואָס זענען שטענדיק גרייט מיט עצות און מבֿינות, קען מען באמת זאָגן, אַז זיי טוען זייער אַרבעט לויט דער באַוויליקונג פֿון זייערע הערצער, ווײַל ס'איז זיכער נישט על מנת לקבל פּרס, כּדי צו באַקומען אַ לוין, נאָר ווי ס'שטייט ערגעץ אַנדערש אין פּרק לשמה, צוליב דער זאַך אַליין. אַ דאַנק פֿאַר אַלץ, וואָס איר האָט געטאָן און וועט ווײַטער טאָן. To those of you that are following, I'm on paragraph 13. פֿאַרשטייט זיך, די ייִדיש-ליגע האָט דורכגעפֿירט אַנדערע פּראָיעקטן במשך די לעצטע 15 יאָר. דער וויכטיקסטער, אונדזער שיינדל, איז אונדזער כּמעט נײַ אַרומנעמיק ענגליש-ייִדיש ווערטערבוך, וואָס האָט באמת מקיים געווען מרדכי שעכטערס וויזיע פֿון ייִדיש ווי אַ לעבעדיקע שפּראַך, אויף וועלכער הײַנטיקע רעדערס זאָלן זיך קענען אויסדריקן אויף אַ ברייטער גאַמע הײַנטצײַטיקע טעמעס. דאָ בין איך נאָר געווען דער שדכן, וואָס האָט צונויפֿגעפֿירט גיטלען, וואָס איז געוואָרן שעף-רעדאַקטאָר, מיט דאָקטער חווה לאַפּינען. און די צוויי, צוזאַמען מיטן מיט-שעף-רעדאַקטאָר דאָקטער הערשל גלעזער, האָבן געטאָן זייער כּישוף און אַרויסגעגעבן אַ ווערטערבוך, וואָס איז ניצלעך, באַלערנדיק, רײַך און פֿאַן. וועמען איז אײַנגעפֿאַלן, אַז אַ ווערטערבוך קען זײַן פֿאַן? אַגבֿ, וועמען איז אײַנגעפֿאַלן, אַז מיר זאָלן נישט קענען געפֿינען אויף ייִדיש קיין וואָרט אויף פֿאַן? און מיר האָבן אַ סך כּמו-עקוויוואַלענטן, אָבער ווײַזט אויס, ס'איז נישט פּונקט אַ ייִדישע זאַך, פֿאַן. נאָך וויפֿל יאָר אין אַמעריקע. נאָך אַ זאַך האָט מיך זייער פֿאַראינטריגירט וועגן דער סדרה. ווי פֿריִער דערמאָנט, איז דאָ אַ פּרטימדיקייט דערין, וואָס מאָלט טאַקע אויס זייער אַ בולט בילד, אָבער וואָס קען אויך קלינגען איבער דער מאָס. הערט זיך צו צו די אינסטרוקציעס, ווי אַזוי מע זאָל מאַכן די מנורה, וואָס וועט שטיין אין משכּן. און זאָלסט מאַכן, און דאָס איז פֿון יהואש, און זאָלסט מאַכן אַ מנורה פֿון ריינעם גאָלד, און זעקס רערן זאָלן אַרויסגיין פֿון אירע זײַטן, דרײַ רערן פֿון דער מנורה פֿון איר איין זײַט, און דרײַ רערן פֿון דער מנורה פֿון איר צווייטער זײַט, דרײַ מאַנדלקווייטיקע בעכערלעך פֿון אַ קנאָפּ און אַ בלום אויף איין רער, און דרײַ מאַנדלקווייטיקע בעכערלעך פֿון אַ קנאָפּ און אַ בלום אויפֿן אַנדער רער. אַזוי פֿאַר די זעקס רערן, וואָס גייען אַרויס פֿון דער מנורה, און אויף דער מנורה פֿיר מאַנדלקווייטיקע בעכערלעך, אירע קנעפּ און אירע בלומען. כ'האָב געקירצט און ווײַט נישט געענדיקט, נאָר ס'איז גענוג. איז פֿרעגט זיך די קשיא, פֿאַר וואָס נייטיקט זיך די פּרשה אין אַזוי פֿיל פּרטים אין דער באַשרײַבונג, ווי אַזוי מע דאַרף בויען דעם משכּן און אַלץ וואָס אין אים? פֿאַר וואָס איז אַזוי וויכטיק, ס'זאָל זײַן דרײַ בעכערלעך און נישט קיין פֿיר, און אַז זיי זאָלן זײַן מאַנדלקווייטיקע און נישט קיין פֿײַגנקווייטיקע? מיר נעמען אָן און מיר פֿאַרשטייען, אַז יעדער פּרט, יעדער רער פֿון דער מנורה אָדער שטאַנג, אויף וועלכן מע האָט געטראָגן דעם אָרון-קודש, און יעדער פֿון די פֿיר גילדענע רינגען, אין וועלכע מע האָט אַרײַנגעצויגן די שטאַנגען, איז וויכטיק, און עס מוז זײַן פֿיר, און פֿון גאָלד, און נישט פֿון זילבער אָדער קופּער, און אַזוי ווײַטער, און אַלץ איז וויכטיק. פֿאַר וואָס? ווײַל ס'רעדט זיך דאָ וועגן גאָטס וואוינונג, און דאָס איז אַ האַנטביכל ווי צו באַהויזן קדושה. ווי אַ רעדאַקטאָר האָב איך אָפֿט געהאַט צו טאָן מיט די קליינע פּיטשעווקעס פֿון אַן אַרטיקל און זיך נישט איין מאָל געפֿרעגט, צי ס'איז אַלץ טאַקע וויכטיק. איבערגייענדיק קאָרעקטור נאָך קאָרעקטור נאָך קאָרעקטור, האָב איך זיך געפֿילט ווי אַ געפֿערלעכער נודניק און זייער גוט פֿאַרשטאַנען מאַנגער שורה אין די מגילה-לידער וועגן ויזתא דער רעדאַקטער וואָס האַקט אַ טשײַניק, האַקט ער. I'm on 18. ס'דערמאָנט זיך איין קאָמישער פֿאַל. איך האָב רעדאַקטירט אַן אַרטיקל פֿאַר אונדזער איבערזעצונג-נומער. וועגן איבערזעצן קינדער-ליטעראַטור אויף עבֿריתּ פֿון בעני מער, אַ פּרעכטיקער שרײַבער אויף עבֿריתּ און ייִדיש, וואָס וואוינט אין ישׂראל און איז אַ מיטגליד פֿון אונדזער רעדקאָלעגיע. און ס'איז דעמאָלט געווען אַ קריזיס אין ישׂראל. אמת, ווען איז נישטאָ קיין קריזיס אין ישׂראל? אָבער דאָס מאָל איז דער מצבֿ טאַקע געווען אַפֿילו מער אָנגעשטרענגט ווי געוויינטלעך. די ייִדן אין פֿראַנקרײַך זענען געווען אויפֿגעטרייסלט פֿון אַ טעראָריסטישן אַטאַק אין אַ כּשרן עסנמאַרק אין פּאַריז מיט ס'איז געווען פֿיר ייִדישע קרבנות, און ישׂראל האָט געדאַרפֿט אויסאַרבעטן איר אָפּרוף. אָבער דאָך האָט דער בליצבריוו פֿונעם צוועלפֿטן יאַנואַר 2015, וואָס איך האָב באַוויזן אָפּצוזוכן, מיך דערמאָנט, אַז איך האָב נאָך אַלץ, ווי רעדאַקטאָר, געדאַרפֿט אַכטונג געבן אויף די קליינע פּיטשעווקעס, נישט געקוקט אויף די גרעסערע וועלט-געשעענישן. טײַערער בעני, האָב איך אים געשריבן בזה הלשון, ס'דאָ אַ פּראָבלעם וועגן דעם זאַץ וועגן האָזע-נאָזע. ערשטנס, האָט קאַדיעס, דאָס איז קאַדיע מאָלאָדאָווסקי, האָט קאַדיעס ליד אויף ייִדיש נישט געהייסן האָזע-נאָזע, נאָר אַ האָז מיט אַ העלפֿאַנטישער נאָז. צווייטער, צווייטנס, האָט דער האָז נישט געהייסן האָזע-נאָזע, לויט קאַדיעס ביכל מאַרצעפּאַנעס, זײַטל 104, האָזע-נאָזע, אַנטשולדיקט, זײַטל 4, נאָר אין דער פֿערטער סטראָפֿע נאָזע-באָזע, און ווײַטער צוויי מאָל האָזע-באָזע אויף זײַטל 106. האָזע-באָזע שלאַק שלעק, דײַן לאַנגע נאָז ערגעץ פֿאַרשטעק. זאָל מען אָננעמען, אַז נאָזע-באָזע איז אַ טעות און אים רופֿן האָזע-באָזע? אָדער אפֿשר האָט מען אים גאָר גערייצט מיטן נאָמען האָזע-באָזע? עיקר שכחתי. דאָס אַלץ זעט אויס אַ ביסל אַבסורד אין ליכט פֿון די וועלט-געשעענישן. אָבער וואָס קען מען טאָן? אַן אַרטיקל בלײַבט אַן אַרטיקל און אַ רעדאַקטאָר בלײַבט אַ רעדאַקטאָר. וואַרעמע גרוסן, שבֿע. אויף דעם האט בעני געענטפערט, אגב, אויב איר ליינט הארץ וועט איר אפשר קענען דעם נאמען בעני מער. אויף דעם האט בעני געענטפערט, גאר מסכים, און לאמיר האפן טאקע אויף בעסערע צייטן. אפטמאל טראכט איך מיר, די וועלט ברויזט און זידט ארום מיר, מענטשן קומען אום, רעגירונגען ווערן אראפגעווארפן, און איך זיץ און זארג זיך וועגן אזעלכע זאכן, צי א פיקטיווער האז האט געהייסן האזע-נאזע, האזע-באזע אדער נאזע-באזע. אדער אדער צי איך דארף זיך איינשפארן און פועל'ן ביי גיטלען, אונזער סטיל רעדאקטאר, אז א געוויסער שרייבער זאל מעגן ניצן דאס ווארט שילער און נישט תלמיד אדער סטודענט. און איך פרעג זיך, צי איז דאס וויכטיג? און דער ענטפער איז אז אין לעצטן סך הכל מיין איך אז יא. אין דעם באַלדיקן נומער אויפֿן שוועל, דער לעצטער וואָס איך רעדאַקטיר, האָב איך אויסגעקליבן ווי די טעמע ייִדישע חלומות. און דאָרטן האָב איך זיך געטיילט מיט מײַנע אייגענע חלומות פֿאַר דעם זשורנאַל, און אַ סך וואָס איך זאָג דאָרטן איז שייך דעם ענין קפּדנישקייט, meticulousness. גלײַך פֿון אָנהייב האָב איך געשריבן, האָב איך געוואָלט, אַז אויפֿן שוועל זאָל זײַן אַ זשורנאַל, וואָס זאָל קענען קאָנקורירן סײַ אין איכות, סײַ אין אויסזען מיט די בעסטע אַנגלאָ-ייִדישע און אַפֿילו נישט-ייִדישע זשורנאַלן. זײַן אויסזען זאָל זײַן אַזוי שיין, ווי דער תוכן איז אינטערעסאַנט, טיפֿזיניק און טיף ייִדישלעך. די שיינקייט איז בײַ מיר נישט געווען קיין צופֿעליקער אָדער זײַטיקער ענין, נאָר דווקא הידור מיצווה אָדער הידור מיצווה, די באַפּוצונג פֿון דער מיצווה, וואָס איז אַליין פֿאַר זיך אַ שטיקל מיצווה. דער אויסזען דער אויסזען און אינהאלט דארפן זיין געקניפט און געבונדן, די אויסערליכע שיינקייט דארף זיין אן אפשפיגלונג פון דעם אינערליכן תוכן. צי מען וויל צי מען וויל נישט, קען מען דאס נאר דערגרייכן, קען מען נאר דערגרייכן אזא שיינקייט דורך קפדניש זיך אפגעבן מיט די פרטים. יעדער פרט באזונדער זעט אפשר נישט אויס אזוי וויכטיג, נאר צוזאמען שאפן זיי א גאנצקייט, א שלימות, וואס וואלט נישט רעאליזירט געווארן אן די אלע פרטים. צי וועט דער לייענער ווייניגער געניסן אויב ער לייענט אן ארטיקל וואו ס'פעלט עפעס א פרט? כ'בין נישט זיכער, אבער אין לעצטן סך הכל מיין איך אז יא. און כאטש דאס גאנצע איז גרעסער ווי די סומע פון די טיילן, אן די אלע טיילן איז נישטא קיין שלימות, און דאס שלימות איז אונזער תרומה צום יידיש-לייענער און דער יידישער וועלט. רחמיאל פעלץ האט דאס זייער שיין פארמולירט אין זיין ארטיקל בטחון און אמונה אין אונזער נומער לזכר מרדכי שעכטערן. ער שרייבט, איך בין זיכער אז מרדכי שעכטער'ס פרינציפ, זיין מקפיד זיין אויף די שטריכעלעך און פינטעלעך און דאס אויסמיידן דעם שטומען אלף נעבעך, האבן פארשאפן גאר ווייטע און טיפע כוואליעס השפעות. האלטן פונעם חשיבות פון אידיש הייסט אויך האלטן פונעם חשיבות פון סטאנדארדן אינעם לעבן בכלל, בכלל, דרך ארץ פאר אידיש הייסט אויך דרך ארץ פאר זיך, פאר אידן בפרט און פאר מענטשן בכלל. אויב מיר האבן מצליח געווען אין ארויסגעבן א פרעכטיגן זשורנאל ביזן סאמע לעצטן פרט, האבן מיר צו פארדאנקען אונזער וואונדערליכן גראפיקער און קינסטלערישן רעדאקטאר יאנקל סאלאנט. יאנקל, וואו ביסטו? וואו איז יאנקל? דא. Okay. יאנקל, איך האב נישט די ווערטער אויסצודריקן וואס אונזער צוזאמענארבעט האט געמיינט צו מיר במשך די לעצטע 15 יאר. מיר פלעגן זיך אפט וויצלען אז מיר זענען ווי אן אלט פארפאלק. מיר פארלירן אמאל דאס געדולד איינער מיטן צווייטן, מיר קריגן זיך, אבער צום סוף ארבעטן מיר אלצדינג אויס. איז ווייטער צו ציען דעם חתונה מעטאפאר, ווילט זיך נישט טראכטן וועגן מיין פענסיאנירן זיך ווי א גט. איך בין איך בין זיכער אז מיר וועלן ווייטער צוזאמענארבעטן אויף אנדערע פראיעקטן. און אויב מיר האבן מצליח געווען צו ברענגען דעם לייענער א ריינעם אידיש, א שפראך וואס איז טיף איינגעווארצלט אינעם פאלקס-לשון, אי מסוגל ארומצורעדן דאס לעבן פונעם 21סטן יארהונדערט מיט א היינטצייטיגן וואקאבולאר, איז עס צום גרויסן טייל צוליב אונזער סטיל-רעדאקטאר גיטל שעכטער ווישוואנאט. איך מוז אויך צוגעבן א דאנק גיטלען פאר דער ארבעט וואס זי טוט ווי דער פארזיצער פון דער עקזעקוטיווע. ס'איז נישט צו גלייבן, נישט צום גלייבן אלץ וואס זי נעמט זיך אונטער, פון ברענגען בייגל אויף זיצונגען אזש פון ניו דזשערסי, ווייל מיר האבן נישט קיין בייגל אין מאנהעטן. ביז געפֿינען סובווענצן אויפֿן ווערטערבוך, דאָס זײַן אַ זײַל פֿון דער ווערטערבוך, הן ווי אַ שרײַבער, הן ווי אַ רעדאַקטאָר, און אויך הינטער די קוליסן צוזען, אַז אַלץ אין דער אָרגאַניזאַציע זאָל קלאַפּן ווי געהעריק. זי איז אַ מוסטער פֿון אַ כּלל-טוערין. זי נעמט גאָרנישט פֿאַר זיך און טוט אַלץ נאָר לטובֿת הכּלל. אַ דאַנק דיר, גיטל, פֿון טיפֿן האַרצן. איך קוק אַרויס אויף אַ נײַער סטאַדיע אין אונדזער באַציִונג, וועט נישט, וואָס וועט נישט פֿאָדערן קיין עטלעכע הונדערט בליצבריוו אַ וואָך. איך האָב זיך אַ ביסל געטיילט מיט מײַנע חלומות. די, וואָס קומען נאָך מיר, וועלן האָבן זייערע אייגענע חלומות. מרים, דו האָסט פֿאַר זיך אַ געוואַלדיקע מתּנה, אַ געלעגנהייט צו פֿורעמען דעם זשורנאַל לויט דײַן אייגענעם גײַסט און דער באַוויליקונג פֿון דײַן האַרץ און אים פֿירן אויף נײַע וועגן. ס'איז אַ געלעגנהייט מקיים צו זײַן דײַנע אייגענע חלומות, ווי אויך די חלומות פֿון אַ נײַעם דור לייענערס. זאָלסט עס טאָן מיט מזל און מיט ברכה. כ'האב עס נישט פארשריבן דא, אבער דאכט זיך אז איך דארף אויך באדאנקען מיין משפחה. כאטש קאנקרעט ווייס איך נישט וואס זיי האבן געטון, אבער אין אלגעמיין זייער אסאך, אויף אסאך אופנים, און א דאנק בענע פאר קומען פון פאריז, א דאנק, כ'ווייס נישט צי מ'האט אויסגעזאגט דעם סוד, מירעלע פאר זינגען, און א דאנק סענדי פאר אלץ און פאר דיין רעדאקטיר ארבעט וואס איז נישט אלעמאל געווען אזוי אנגענעם אבער א דאנק. צום סוף וויל איך זאגן אפאר ווערטער וועגן מיין ביכל פון יענער זייט שוועל. געקליבענע ארטיקלען וואס גיטל האט פריער דערמאנט. דאס איז א זאמלונג פון מיינע ארטיקלען, מערסטנס געדרוקטע אין די יארן 2005 ביז 2020, ווען איך האב רעדאקטירט דעם זשורנאל. ווי איר וועט ליינען אין מיין הקדמה, האב איך קיינמאל נישט געמיינט אז איך וועל אמאל ארויסגעבן מיין אייגן ביכל אויף אידיש. דאס אנרופן זיך א אידישן שרייבער האט מיר אויסגעזען ווי א שטיקל חוצפה. דערצו האבן אידישע שרייבערס געזאלט זיין אלט און געבוירענע אין מזרח אייראפע. כאטש ס'איז אמת אז איך בין איצט דאס וואס עמעצער האט אמאל אנגערופן א געוועזענע יוגנטליכע, וועל איך קיינמאל נישט האבן דעם פראפיל. כ'בין געבוירן געווארן אויף דער זייט ים. נישט געקוקט אויף דעם, האב איך געפילט אז איצט, ביי דעם ווענדפונקט אין מיין לעבן, איז די געהעריגע צייט פאר מיר צו פובליקירן אן אייגן ביכל. און איך וויל דווקא זייער באדאנקען קעטערין העלערסטיין, וואס האט געשריבן זייער א פיינע הקדמה צו דעם באנד. איך האב זיך דערטראכט צום טיטל פון יענער זייט שוועל, צום טייל ווייל איך פיל אז איך טרעט אריבער א וויכטיגן שוועל אין מיין לעבן, און אויך ווייל מען קען הערן אין דעם דעם אפהילך נישט נאר פארשטייט זיך פון אויפן שוועל, נאר אויך פונעם טיטל און אינהאלט פון רחל קארן'ס ליד פון יענער זייט ליד. ביים שליסן מיינע ווערטער וויל איך זיך טיילן מיט אייך מיט איין שורה פון קארן'ס ליד. אויף יענער זייט ליד קענען וואונדער געשען. היינט באצייכנט א נייעם אנהייב פאר אסאך פון אונז, סיי פערזענליך סיי ארגאניזאציאנעל. איך קוק ארויס אויף די וואונדער וואס קענען און וועלן געשען בשעת צוזאמען שפאנען מיר אריבער דעם שוועל. א שיינעם דאנק. מיר וועלן איצט מאַכן אַ פֿינף-מינוטיקע הפֿסקה, אָבער ממש פֿינף מינוט, ווײַל מיר וועלן פֿאַרענדיקן און גיין צום לחיים און צום כּיבוד. איז פֿינף מינוט, זײַט אַזוי גוט. אַ שיינעם דאַנק.